Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, wɔ bï nyuc piny ë diu, ku buk ku lɔ̈ŋda bï lieu thok. Agut cï ëtɛ̈ɛ̈n, ke ɣɛn bï baba Bishop aba cɔɔl, bï lɔ̈ŋ bï bɛ̈n lieu thok. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Baba Bishop. Lɔ̈ŋku Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, në cuk gäm lɛɛc, neem thɛɛi Bɛ̈nydït awï, në ŋɔ̈ɔ̈r cïn wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, buk bɛ̈n lɔ̈ŋ awundu yic, Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, na juɛɛr cï yu kun nhom de thiëc Nhialic yuöth mama ku jɔl a kɔc kedhie, acuk yï leec yïn Yecu Kërtho. Në cɔlku ma bɛ̈n riɛl ë jɔŋ lec Nhialic. Go nyuɔ̈c, na nɔŋ kë buk lueel, ke yen akë loiku tɛ̈ɛ̈n, buk lueel ku loiku në rin ku Nhialic. Bï ya thiɛɛi të nɔŋ kɔc ke cï bɛ̈n ke kedhie Nhialicda thiɛɛi. Wundu acï wok puɔ̈th mɛn luɔi dït cï looi në ye. Cï wok leec kɔc juëc cï ke kuɔ̈n ë cieŋdu yic aa kɔc juëc. Ke yïn Yecu Kërtho, yïn abuk bɛ̈n gäm alɛɛc në luɔiden puɔth ë Nhialic. Mäthia cï tɛ̈ɛ̈u cin athiɛɛiden ë guöp bï rëër ala wën, ke yï paannhial në athiɛɛidu Bɛ̈nydït. Kɔc ke cï döŋ beec bä ke lɔ̈k thiëëk bï gup lɔ̈k pial. Kän acuk thiëëc buk gɔl yïn Nhialic, ku buk dhiac ke loiku. Na nɔŋ wël bï ke lueel cï ke wël ka athiɛɛi, wël cï ke mɔc kacku, bï kek kɔc ke puɔ̈th duut, ku yïn buk leec rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yïn cuk leec arëët, Baba Bishop. Wek kɔc cï guiëër wedhie, aŋoot ke we kɛ̈n ke loor, ke ke buk looi, ë Mama Colonel Mary Acol Deŋ Nuɛɛr, yen ka buk cɔɔl, bï Bible de göl bï bɛ̈n lueel. Mama Mary, ba. O, malec, alueel aciëër abï kɔn bɛ̈n. Fa ke ciëër, raan ciëër ba. Korintho ë tueŋ 13, bä kuɛn ë cök 1 agut en cï thok. Aa yen wo bï lɔ ë jam, na cäk ya jam, liep ke kɔc, ku në liep ke malaikai, ku ya cie nhiëër, ke ɣɛn cï luŋ ye kɔc bï yith, ku ciët kuɔp lon kök. Na cï ɣa cä miɔ̈c nyuöth de käŋ, ku ya ka cï kum nyic kedhie, ku ya naŋ nyic ëbɛ̈n, ku na cak naŋ gäm ëbɛ̈n, bän kuur ya lëu në nyiɛɛi, ku ya cie nhiëër, ke ɣɛn cïn këdäŋ. Ku na cak kë ya gam, dap an ka ŋɛɛŋ, ka na cak ago gam bï nyop, ku ya cie nhiëër, ke ka cïn kë kuny ɣa. Nhiëër ë gum na cï kut, ku ye piɔ̈u kac. Nhiëër acie tïŋ, nhiëër acï rɔt ë cök dït, ku cie nɔm ye lɛc. Acie biöp, acie këde nɔm de ye kɔɔr, acie piɔ̈u ë dac kɛc, ku cï rɛɛc ë tak, acï piɔ̈u ë miɛt në rɛɛc, ku ke piɔ̈u miɛt në yic. Ee këriëëc miɛm, ee këriëëc gam, ee këriëëc ŋɔ̈ɔ̈th, ku ee këriëëc guöm. Nhiëër acï kɔn ya dak, na ye naŋ nyuöth de käŋ, ba lieu, ke ka bï riääk. Na ye naŋ thok, ke ka bï liu. Na ye naŋ nyin de käŋ, ka bï nyaai. Nyinden ë käŋ ee dak, ku nyuöthden ë käŋ ee dak. Ku na bɔ̈ ke lɔ jik, ke kë ye dak abï nyaai. Ɣɔn an meth, ke ɣɛn ee jam cï meth, ku ye adöt cï meth, ku täk cï meth. Ëmɛn cän dït, ɣɛn cï käk ë mɛɛth nyaai. Ëmɛnë, wo ye yïn cï ke ŋëm mandaric, mamath, ku në kööl däŋ, ke wɔ bï wɔ nyin ya ŋëm në röth në gɔk. Ëmɛnë, nyindiën ë käŋ ë dak, ku në kööl däŋ, ke ka bï nyic cï man nyic ɣɛn. Ëmɛnë, gäm, ku ŋɔ̈th, ku nhiëër, aa ye tɔ̈u ke diäk, këdït ë kek ë nhiëër. Okay. Cie tueŋda cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n kan ë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Lɔr Jɔn 15. Jɔn 15, wël piɛth ke Jɔn. Ku gɔc kuɛn në cök 1, ku lɔ kääc ɛn në cök 8. Jɔn 15. Jɔn 15. Jɔn 15, wël piɛth. Gɔc kuɛn në cök 1, ku wɔ bï la kɔ̈ɔ̈c në cök 8. Pam 267. Jɔn 15, gɔc kuɛn në cök 1, ku lɔ kääc në cök 8. Ai, wɔ bï lɔ. Ɣɛn ya biɛny yiic, ku Wä ee wun ë dom. Këër ëbën ye tɔ̈u në akɔ̈u, ku cie luɔu, abä liɛu, aye nyaai. Ku këër ëbën ye luɔu, aye dem kɔ̈u, bï bɛ̈ɛ̈r ya luɔu. We cï thöl në dim kɔ̈th në wɛ̈t ca lɛ̈k week, yak tɔ̈u në yic, ku ɣɛn në weyiic. Acït man cï këër luɔu lëu në guɔ̈pde, të cïn ye tɔ̈u në abiɛic, yen ke cɔɔk cï we yen ye lëu. Të cï we ye tɔ̈u në yic, ɣɛn ya biɛi, we ye kër. Raan ye tɔ̈u në yic, ku ɣɛn ë yic, ye raanë ë luɔu arëët. Të ye we tɔ̈u të cïn ɣa, ka cïn kë yak lëu në luɔi. Na cï raan ye tɔ̈u në yic, ke ka ye cuar wei cï këër, ku ye yom, ku kuany keek, ku cuat ke mɛɛc. Na yak tɔ̈u në yic, ku ye wël cä tɔ̈u në weyiic, ke we bï këdï këdäŋ ya thiëëc ëbën, ke yak kɔɔr, ku ka bï ya luɔi week. Ye kënë acï ɣa Wä nɔ̈ɔ̈m në we lok, ku we bï ya kɔc ciëën piɔ̈ɔ̈c keek në ye kënë. Cie tueŋ ku cie rou, man ye wël piɛth ke Kërtho, aa kɔc ëtɛ̈ɛ̈n keek kedhie, aa wël ke Bɛ̈nydït. Yes. Alɛ̈ŋku. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ku ye pïïr athɛɛr, Wun ë Bɛ̈nydït a Yecu Kërtho. Aya lɛɛc ka gämku yïn ë man thɛɛi Bɛ̈nydït la tueŋ de aköl. Yïn man cï wɔ kuɔ̈n yïn ëtɛ̈ɛ̈n riɛɛr jɔŋdïtdu la jik. Wɔ läŋ ba nyan wundu, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ba ye riɛɛr ben kɔ̈ɔ̈c lëu, ku ba ke ya tääu në yethok, ba jɔ piŋku në athiɛɛidu, në piathdu ku la jiŋdu, yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thank you. Nyucku piny, ku we bä ke muɔ̈th arëët, we kɔc ke Nairobi. Idara de Nairobi ëbën, tɔ̈u në kanitha yic, Kanitha tɔ̈u Nairobi awo, ka tɔ̈u Kenya. We cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Agut cï idara tit baai de akuma, aca muɔ̈th aya. Ku jɔl a ku nɔm de thiëc Nhialic, thiëc Nhialic tuk Nhial, ku jɔl a youth kuai, ma en youth mama, ku sila mazika, ku du piöc kedhie ku bänykun, cï luɛɛnde rinkuɔn, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï Bishop Makeratoria Joseph acuk bɛ loor, ku jɔl a kɔc dït kedhie, kɔc mac Nairobi, cï man tɔ̈u John, cuku bɛ loor, gut cï col Pareŋ acuku loor, cuku loor rin ke Nhialic, yɛn cï piɔ̈u miɛt. Rebecca dït acuk wɔ yök ye köölë. Ku ke kun tueŋ wo nɔŋ run ke wo kën bɛ yök. Awään ke loi Nhialic kal kal. Abï Rebecca bï la bɛ̈n, cï an cï piɔ̈u de lany wën. Rebecca dït, pac ku wei mɛnhkɛn, aca bɛ̈n ye köölë, kek piɛth arëët. Ma gut cätëc, ma bek. Amadï. Ku na kɛc bɛ̈n, acan ba ŋic nɔn cï piath Gäräŋ Anyaar cï rëër ë gɔl alɔŋ tui. Ku kë raan cï rɛn jam thïn ke cäk lë bak deni. Ya ka luel këdun cï këdun bɔ̈, a we cï këdun bɔ̈, tɛɛr piny Bor tɛ̈n path, ba gur. Ku këdɛ̈t ciɛ̈t wo dööt ɣööc deŋ kuɔth piny tɛ̈n ë kuɔckä. Wëi la buk rëër. Raan cɔl Gäräŋ Anyaar, acie raan aa cɔl yïn nyuc bä röök. Yïn rɔ̈ɔ̈k yɛndu bas, bä lɛ̈k Nhialic, Nhialic bɛ̈n ë looi bä ciët Gäräŋ Anyaar. Gäräŋ Anyaar acï lë bï thiëëc Nhialic la yath patap cindun cuëc wala cam. Aŋic Nhialic të cïn ë yath thïn. Ɛn mutakit. Të leŋ en kɔc ŋiɛc kek apuɔ̈u ɛn. Taban kan relationship kën raan ku Nhialic acïn naan ya ë wek adiäk thïn. Ë ya yïn röt bas ku jɔl a Nhialic. Ata mandu acie lo recommended. Na wïc Nhialic bï jal puɔ̈l wɛ̈t, yïn lui käkun path en mandu ke wɛ̈t de kënë. Këdiën so kë të diën atɔ̈ŋ Gäräŋ Anyaar, të cï Gäräŋ Anyaar, të këc en la path Nhialic ke cïn naan la. Kɔc acie la. Manë ke cïn raan cï kaŋ la, ku ke cïn raan bï bɛn la. Rin, Gäräŋ Anyaar käŋ kadiäk acï ke mat kek yen. Ku acie röt lac mat tën raan. Gäräŋ Anyaar aŋeny, le bï yɔ̈ɔ̈k lë kënë cie yic. Të cïn bɛ̈n ke lueth ke lëk yïn kënë cie yic. I'm inspired by him. When you see me telling people in no nonsense things, ke lueel an, de Ateny Wek le kën yök ënɔ, ma Gäräŋ Anyaar ke cuk lu inspired. Ke ye käŋ rou, Nhialic acï gam 100%. Cïn këdɛ̈t cï nyaŋ wei thïn. Ke ye käŋ diäk, Gäräŋ Anyaar acï lë bï mïth. Ke kuc lɔ, ade kɔc rɛc ë lɔ̈ɔ̈m bï na ye mïth bën. Ka diäk cï ke kɔc ya pan Nhialic, mana kan pan Nhialic ka liu. Ka ye looi. Kënë very important, ku en ke wiëc, ku ba lueel bian ke Bor community, ku jɔl a church community rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ëbën, ba lɛ̈k keek. Kë rɔt looi, raan path, të cï en jäl piny nhom tɛ̈n, piathde ye kiëët. Ku kanitha acï ciëlic, awïc ba lɛ̈k week for your information. Kanitha cï cil, cï kɔc cil thïn, kɔc kɔ̈k cï kan, cïn alaka kek yen. Kɔc acï cil kanitha yic, kɔc aa cɔk ayï raan en thiëc tɛ̈n cɔk en ameth, la yïn lɔc raan bei da raan cï raan kanitha ke nyuɔ̈th yïn, të cɔk yïn cieŋ, yïn cï duut yic, ke nyuɔ̈th yïn, yïn cï raan kanitha. Rin kanitha acï nɛŋ kɔc Nhialic lui contradicted. Ku acie yic. Kɔc ke Nhialic lui contradicted ka wïc ba ke a tïŋ bën wek kɔc cï ŋiɛc gam. Bïn a tiëŋ ke raan cï Nhialic lui contradicted ke jɔk ke we teem röt yenyin. Cï mënë, të leŋ en raan ë thïn ke ye bishop wala ye abun, Ku na tuany kɔc ke yöök yïn du la pan akïm ë bäär ba bï bɛ̈n rɔ̈k, raan kënë raan rɛc kanitha. Kɔc aa la pan akïm, ɛn cɔk alɔ nïn bishop. Ku cï tuany yï la pan akïm. Asa dhiamdiɛ̈ ë tem cök tɛ̈n. Fi Northern Bahr el Ghazal, ka dɛ̈t, kanitha dɛ̈t cɔl Kamsinia dɛ̈t cï bɛ̈n bei. Kë dɛ̈t path mën wën anhiak path saa 5 kɔc aa riɛl thïn, bï kɔc aröök bï Nhialic kɔc muɔc kë cam, ku acïn raan ben pol bï pur, ku acie bɛ̈n pur. Ɣöt path ɣɔndu, ɣɔndu acan ba kut yic rilic rin because yïn la kanitha yic. Na lɛ̈k raan la yïn ke ɣɔndu kut yic, ka lɛ̈k yïn ka kaŋ piny nhom ka kun lɛ̈k ɛn kä. Ku na ɣɛn piny nhom en ben ja cath thïn la, ku le dhuk ke piny en cath en thïn, ku luel ke wïc ka kɔ̈k piny nhom kɔ̈k, cï wïc bï ke luel ke yen. Kë cie dɔm ë sukari. Na ye sukari en cie dɔm, go lɛ̈k en yïn lɔ pan akïm, go le ka kaŋ piny nhom ka kun ka bï rot looi kanitha yic. Jɔl a la röök kanitha yic bï nin thïn. Na ɣɔn tɛ̈m en tem ë cök mën. So la bï kɔc la tën Nhialic cï kaŋ tek yic bï a cök en kɔŋ la. Ku abak bï jal bɛ̈n lɔ̈k la. Kanitha wïc bï mat kek riɛl akïm rin because Nhialic en ŋany kɔc nyïn bï kɔc yiëk kïm, bï kïm rëër thïn. Bï kɔc a gät. Bï kɔc a dakator, even zaman bï kɔc ke kɔc ɣer jamaat ke university looi, alëŋ kɔc ke kɔc lual aju, kɔc ke kɔc luɔi treated by. Atɔ̈ thïn. Tiët arɛ̈ɛ̈r thïn, ku bɛ̈ny bïth arɛ̈ɛ̈r thïn, lakin wal ke ŋiɛc kɔc thok akë kaŋ pol. So kanitha cï lëu bï kɔc pol bï kɔc cie la pan akïm. Kën very important. Kën en akhar bï en ka cie thiök cök. Acï deŋ kuɔth piny cï ŋiɛc kuany yic tɛ̈n. Lɔn ka röör ka wa looi izaaj. Izaaj wa looi rot thon Gäräŋ Anyiɛth yic. A röör kek looi yen. Lakin reason looi kek yen aca ŋic yeŋö. Lakin apath wek diäär, mën cï wek kanitha thɔn ke wek ke cï yeth alual tɛ̈n ke bën bën. Röör abï tök jal tïŋ tɛ̈den bï kek la thïn. Rin a röör kek aye la thïn, big translation kën gospel big lɔ̈k looi rin because Jesus ë moc, ye moc. Ku thiök diäär wei bën bën cïn tiŋ cï kaŋ abun. Ajal ë thok piac ŋaany. Ku a röör kek lök interpretation looi philosophy kën gospel. A röör kek lök lui interpreted inu diäär acïk lë bï a part of. Raan lë bï raan abun tik ë ala ke sister. Zaman Catholic, bïk rëër thïn Catholic, thïn tɛ̈n ke sisters. Laar bï raan thou kërë kanitha jɔ lɔ̈k yek rinken cɔl en saints. Now, mën cï wek kanitha dɔm, buk jäl tïŋ tɛ̈ buk gut. Rin, a wek töŋkä, a wek aye tɔŋ lu affected apɛi because a wek tɔŋ miëthkun nɔ̈k. Ku yen meth, cam në wok rɔm ke wek kënë, wok aa la jäl thïn. Ku jɔkë döŋ bï raan lɔ̈k jiëër ke yen pɛ̈i 4. Alɔ̈k jiël ke yen pɛ̈i 4, ke dhie Arab lueel, asal al mujarrib wala ma tabib. Wala tabib. A wek aa mujarrib. Të ye dhiëth meth a wek ŋic yen. Ku a wek alëu bï a wek ye kuany yic. Because aŋiɛc kä. Kathɛn mën thïn in modern time kɔ̈k dhar ai bɛ̈n a rɛɛt bei weyiic. Bï raan rɛɛt yic bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ku jɔl bɛ̈n muk alë ke jɔl bɛ̈n kɛɛc të ye röör ke ken luɔi thïn politically, ala la nɔ̈k cin. Ku jɔl döŋ yï läŋ yäc piäär. Naŋ thiëc yïn ke le piäärdiɛn kënë ke piäär wa dhiëëth ɛn marum ŋɛk. Acïn sabab ba marum dhiëëth. Rin akën Nhialic lueel raan abä bɛ̈n kë näk en. Akhiran, awïc ku ba lɛ̈k wek lë, bɛ̈ny Kiir Mayardit, raan tök kam kɔc cɛn ke nhiërden nhiɛɛr en Gäräŋ Anyiɛth, cɛn ë lueel witness ɛn. La wa ler en, acie wɛ̈tden ke Archbishop en cï thou, acie en ler en. Nhiërden ke Gäräŋ Anyiɛth aca lueel witness because ɛn a lui maktab rais, ku ɛn a lui kek rais for 9 years. 9 years ka, a 9 years ɛn ë tïŋ apath. Kë nhiɛɛr, ku kë ye maan aŋiɛc kek. Even acɔk a yen lëk këdäŋ, ke lë ba ŋic fi body language de lɔn, ke kë rɔt ŋiɛc lueel kënë. Të kënë gam cɔl lɔn cïn ë lëk yïn. Ke yen, ke wën ë akïm lueel tɛ̈n, ba kaŋ lɛ̈k en Mayuan dït wën cï lueel tɛ̈n, lë gal ke nhom thoŋ ke ɛn, guɔ lë kɛn, të kɛ̈ɛ̈c ɛn ë kɔ̈u, ɛn cï cɔk tïŋ nhom lɔŋ tui. Aba kaŋ jal a lɛ̈k en bɛ̈ny. Aba kaŋ a lɛ̈k bɛ̈ny la raandun nhiar. Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth. Alaŋ mïth kɔ̈k nïïm thöŋ ke ɣɛn ku kɔ̈k wär anhom. Bï ke lok këdä. Na jɔl ɛn ayɔ̈ɔ̈k lä ke ka ŋuɛt ke kor, këden acä lë ba looi politically, ka ba jal looi ɛn ke bɛ̈ny en lek ɛn. Lan wɛɛn ya, alaŋ riɛl matɔɔt diën ë thïn, alaŋ riɛl diën ë thïn, an lui ministerial order. Yan, alë ba raan kuany up to even grade 1, grade 2, alë ba raan kuany yen. Cïn mishkila rɛ̈th thïn. Ke ye lueel, ai, ke decree yen ca lë ba looi. Ke yen ɛn, kënë wën Nathaniel, aba la lueel. Ku na la jäl, ke ba yiëk telephone dië can bï WhatsApp, bï këdäŋ, bï CV de bï tuɔc ɛn. CV de, abï an ke ye lëu ba guɔ la ŋic thïn ë CV. Kënë acɔk bɛ̈ny en ke ye lɛ̈k ɛn a looi, ke lɛ̈k ba looi ë tɔ̈ thïn, ba la tïŋ. Lakin ë bɛ̈ny Kiir Mayardit, en ba kaŋ a lɛ̈k en. Ku wek, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r Nairobi tɛ̈n, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r Kenya tɛ̈n, wek acï ŋiɛc cieŋ, wek acï ŋiɛc cieŋ. Wek acï kac, ku acäk ke muɔk puɔ̈th nhial apɛi when I see, të tïŋ ɛn kɔc diër, so kan ye ke Bor, wala ye ke Miluet ke tɔ̈ Nakuru, ku jɔl a Nairobi tɛ̈n, you are even keeping culture more than baai tëtui. Ke yen luɔi ke continue, so long as ŋuɔt rëër wek tɛ̈n, wek aa ŋuɔt wek läŋ luɔi ke tɛ̈n, ke mïth tiëŋ ke kek apath, ku yakë mïth yakë ye culture. Lanu kë cï rɔt looi tɛ̈n, Muɔnyjäŋ, tharika den ciɛth en tɛ̈n, kɔc abï döŋ kɔc ë guɔ̈p ciët Muɔnyjäŋ, bï a le raan kënë guɔ̈p ciët Muɔnyjäŋ yen, ku yom ka yom Muɔnyjäŋ wäär, lakin cie Muɔnyjäŋ. Rin Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ thoŋ English yen en jam. Ku jam thoŋ ke Kiswahili, ë Muɔnyjäŋ thiin koor nyin apɛi. Acie enough. Be rak me wek ɣok cak tïŋ ɣok ëbën ëbën, ɣok aa jam, ë thok looi thok röt, të yïn Bor, ye Tuic, ye Malual, ye Ŋɔɔk, të thiin accent, aye tïŋ kuen tën piny nɔm kan ëbën ëbën, any nation alaŋ yic accents. Acïn kɔc jam, acïn nation jam accent tök. Ata fi Britain, pan en laŋ yic English nɔm. Kɔc rɛ̈ɛ̈r Liverpool tɛ̈n aa jam këde cɔl Cockney, ku aa English. Kɔc ben la Northern England, tëden la Newcastle, ku jɔl aa Leeds, accent den alooi thok. Wo kɔc wäär rɛ̈ɛ̈r London aŋicku keek. Ku ke thoŋ English thoŋ kënë, yen guel ke be accent muktalif. So the fact, ye wek jam wek Bor, ye wek jam tëdun, ye wek jiɛɛm thïn thoŋ Muɔnyjäŋ, ku të ye wok jiɛɛm thïn wok, wok Miluet. At the end of the day, wok aa röt piŋ en kïn kë cïn en translation, cï kɔc tɛ̈n ke lu en translated. Ke ke wok röt piŋ kënë must continue, ku bäk la, bäk miëthkun piɔ̈ɔ̈c ake thoŋdun Bor, cɔl kek aa jam thoŋ Bor tɛ̈n path, ku Miluet cɔl ke aa jam thoŋden Miluet, ku cɔl ŋak aa jam thoŋden ŋak, and at the end of the day, kek aa Muɔnyjäŋ abï rɔm, ke nyir, then bï kek ŋɔ̈ŋ thoŋ Muɔnyjäŋ ëbën. Ku yakë guɔ tïŋ mën thiin. Ee ɣɛn, miëth cä tɔ̈ Nairobi tɛ̈n, la mïth ciën ëtɛ̈n, la mïth ciën tɔ̈ London, ka cï la nyäŋ London, acï a kɔc London ëkä. Ku la mïth ciën ëtɛ̈n, ku la mïth ciën ë Juba. Ku mïth ëtɛ̈n, aya them apɛi bï kɔc a jam kek thoŋ Muɔnyjäŋ, thoŋ Muɔnyjäŋ kɔc jam baai ɣööc yic ba paandië. Lakin the fact inu keek acie bɛ̈n arɔm, bïk bɛ̈n lɔ̈k jam röt thoŋ Muɔnyjäŋ, thoŋ Muɔnyjäŋ den ala ka dhuk nyin piny. Mën lëŋ kɔ̈k ca ke ya piŋ thïn thoŋ Muɔnyjäŋ, yïn a luel, kënë ŋic, ka luel ka cï ŋic. Ka cï ŋic. Okay? Na luel kën ba lok këdë, ka luel an bï looi yen. Now, thoŋ Muɔnyjäŋ wïc bï lueel tafa ka daai thïn. Acan bï raan dït cït Garaŋ Anyiɛth, Bï lɔk lui remember forever. Awïc bï kɔc piɔ̈ɔ̈c, bï kɔc a continue to be what they are. You cannot change what you are. You must continue to be what you are. Wïc raan dä wala cï raan dä wïc acie luɔidu. Lakin we must continue to be what we are. Ke we Muɔnyjäŋ. Wa lui continue like that. Wek aba leec up to this point. Ɛn abï jal bɛ̈n jal ba kɔc tui. Ba ke bɛ̈n a tïŋ. Ku ye Nhialic. Ɛn abï tak ket ke wën yak luel tɛ̈n. A blessing. Ɛn abï jal jal nhiäk amääth ba. Nhiäk sabah. Ɛn bï jal jal ba dhuk Juba. Now, why it mean tɛ̈ ye ke respect pay thïn tɛ̈n Garaŋ Anyiɛth, aca yök. Cɔk alɔn bï nin a London, en rëër yen thïn ku lëŋ kɔc looi yen. Ku la thïn, kalas ka ya yök ka lëmën. Lana kölar ë ca nhiaar, bï Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, bï la thiɔ̈k ka liu thïn, ku ben, bï ka de looi, bï thök ka liu thïn. But now, ŋuɔt ca döt ka lëmën. Ke yen we aca leec apɛi, ku Nhialic abï döŋ ke week, ku yïn mama, mama, mabruk alek. Eh? Tiŋ Abu Cok. Apath apɛi, apath. Yïn mama Mary Acol dït. Okay. Apath apɛi, apath apɛi. Ai, mama. Apath apɛi. Cï wɔ cam miëth wëi kuɔ, mana yïn bï la kot wɔ nyin akë kë cï wɔ dhiɔp. No. Nhialic abï woi. Apath mama. Ye jam ya thɔn ë ɣɔl wunde ya. Apath apɛi. Aka kuk aka. Aka cie. Apath apɛi. Thank you, Juba. Apath, eh? Thank you, thank you, Bishop. Ai, thank you. Ai, thank you. Ai, thank you. Man Isaiah Abraham. Man Isaiah Abraham. Ma Isaiah Abraham is a mial die war, ke yo war. Ke wa ca lueel wa pan Biöör Asuɔt ka piŋ ɣɔn. Eh? Ka lueel, ka lueel ɣɔn, kë thök ï puɔ̈u. En kan. En lɔŋ kan. Ai, apath apɛi. Eh? Wa kɔc Juba. Ai, so, yes, mama, wa kɔc Juba. Ai, apath, eh? Ai. An cï piɔ̈u miɛt. Oh. Daniel Deng Bul? Yes. Okay. Oh, yïn man athiɛɛi? Yes. Apath apɛi. Shukran, shukran, mama. Shukran, nice to meet you. Apath apɛi. Wëndun wa tuany ë rok ciëndä. Walai. Apath apɛi. Shukran lekum, eh? An cï piɔ̈u miɛt arëët. Apath apɛi. Shukran, mama. Shukran, eh? Nyibol apuɔl. Nyibol apuɔl ba. Ku acuek. Apath, Nyibol apuɔl ba. Ka acuek apuɔl. Acuek ai la secondary school. Apath arëët. Ai. Apath apɛi. Baden an nhom maar an mony nyandun, eh? An mony nyiëërkun. A nyiëërkun. Nyan Aŋakuei. Ku nyan Awulian. Ai. E nyan Kɔŋɔr ŋuɔt kë bɛ̈n. Ai, lakin mën thiinë, Awulian. Awulian ku jɔl a Aŋakuei. Ku jɔl a këdun de ye lueel, la atɛny wɛk ke raan atɛny jɔ̈ɔ̈r, atɛny jɔ̈ɔ̈r Nhialic da töŋ kën. A Nhialic ë ku cɔɔl cïn dɛ̈t aciɛl tɛ̈n. Apath, eh? Nhialic ke. Shukran, eh? Thank you, eh? Hello. Aiwa, jak wazir maŋ cin tök, tök, ku rou, ku diäk. Ayï piath, piath arëët. Shukran. Marat katir cïn wo yï. Oh, apath apɛi. Ai, apath apɛi. Shukran, mama. Cï nyan ye bec. Wën ba yen. Welcome. Jal bɛ̈n amääth. Okay. Ee yen apiɛth. Cuɔr rot. Në ye mɛn, ke wo cï bï gääu. Mic aba dhiai kë dhuɔ̈k tem Sunday, but introduction thiin kë cï wo cä bɔ̈ tënë ye köölë, aba baat amääth, ku ba yiɛ̈n atem Sunday ŋa bï kɔc cɔɔl, ke kɔc diëëŋ ke bï jam, këdäŋ abuk ŋook ye kööl acan buk dɔc jal. Rin ke Bɛ̈nydït. Ana kën ku bɛ jam, ke ka cï ke lueel, ë kɔc ë ke cï jam, acï guɔ ya këdan ye köölë. Now, aiwa. Now, da la këdan ye köölë yic, introduction bï rɔ looi, ka akutnhom ë thiëc Nhialic, man cï Bishop Nathaniel cï gɔɔc kenë Kërëthänooi ë ke tɔ̈ tënë, ku kɔc tɔ̈ në ɣän wääc, akutnhom kënë yen ke ŋot kë cath ku yeŋa looi kek ka cï ke ka looi keek në ye köölë. Në thaar wään, ke baba Bishop Nathaniel ë rëër ë Nairobi tënë, awel tueŋ paande arɛ̈ɛ̈r tënë. Na ɣɔn lɔ paande lɔ jɔr, leer paan cɔl Eldoret, Ku dhiac kë ye bɛ̈n, go ya nyuc paan Doctor Stephen Mathiaŋ Kuny Aliɛɛr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë paande, ŋic të ye rëër thïn. Bɛ̈n cïn bɛ̈n paan Simon Ayuen, yen ke ba baat bï akutnɔm bï ŋic ë jël dï paan Mathiaŋ Kuc, ku bï paan Simon. Abënë dhiɔɔp, ku jälde abënë jɔ bɛ yiëë thïn. Kënë apiɛth bï cä ŋic akutnɔm. Akutnɔm thiëc Nhialic ke cï nyuc piny paan cɔl Juba. Në thaar cï lon baba Bishop Nathaniel cien thök, go lueel yïn Bishop Nathaniel, yï rɛ̈ɛ̈r paan de Archdiocese, yïn ke rëër yïn thïn. Mɛn cï londu thökë, yïn bï rɔt liɔɔp ëtɛ̈ɛ̈n, ku yïn bï lɔ, yïn bï jɔl a paandu. Ku lɔ Bishop Nathaniel ë tɔ̈ ke cïn paanden tɔ̈. Go akutnɔm thiëc Nhialic go nyuc piny paan cɔl Juba. Ku lueel ë week, wo cï raan cɔl Peter Mabiör John, ku raan cɔl Margaret Aluän Mabiör, ku raan cɔl Ajäŋ Mariŋ, acuk ke kuany, abï paan Bishop Nathaniel, të bï Bishop ben cieŋ thïn, abïk kuany, abïk lɔ kɔɔr, ku ke bï akutnɔm abï jɔ cuar piny. Na lɔ Mabiör John, le tɔ̈ ke ye raan akutnɔm piööc diɛɛr, go Mabiör go lɔ ye lon yiic, ku lɔ ku döŋ wun Margaret. Döŋ cï wo döŋ wun Margaret, wo cï thok acuk lɔ dhiäi piny paan Gäräŋ Mabiör. Yen ke të cieŋ Margaret. Wo cï thok acuk ca piŋ ma Simon Ayuen, ku acuk ca piŋ Mama Rebecca Nyandeŋ. Man adï kë cï akutnɔm cï yiën wook akï. Go lueel ë ka piɛth. Week, we bï ke kuɔny ë guik. Nyandeŋ dït acï raan cɔl Akeny Aluk, arände cï cɔɔl. Lueel Akeny Aluk, bä. Ya Ajäŋ kën Aluät ku Mabiör John kuɔny keek ë guiŋ baai. Na löönyku piny, ke wo cï baai cuk lɔ kɔɔr ëköölë, goku baai cie yök. Na lɔku kën rou, ke wo dhiac ke wo cï baai yök. Ke kën rou, ë kaamda wun Aluät cïn të cuk yök, go ya Akeny Aluk yen yök baai ëkööl rou. Lɔku yök thöŋ piny, ke mony door yen acï baai, yen acie yï. Paan piɛth arëët. Le thok bɛ̈i ku lueel an cï baai yök. Wo cï jɔ lööny piny, jɔku lɔ. Acan buku baai la tïŋ, paan bï Bishop Nathaniel bï rëër thïn, ku bï akutnɔm bï jɔ cuar piny. Alɔku, ku lɔku yök ku ɣöt, lɔku yök ku caretaker. Caretaker, ye yïn tɔ̈ tënë, ee ɣɛn, ku raan baai kɔ̈u ɣɔt mec. Oo, cï lë bä wo yen muk tɛɛr buku baai tïŋ yic, go lueel wek cï bï lɔ muk tɛɛr aliu. Kë bï rɔt looi, yen ke baai kën. An bï jɔl a jam wën raan baai, ku da yan ë miäk, ke muk tɛɛr abï ke bɛ yiën week, ku baai abï lieu thok we bï lɔ thïn. Goku lueel ke wɛ̈ɛ̈r piɛth arëët. Kë cï rɔt looi wä akutnɔm ku wek Kërthanoi, ke raan acï thok liel lɛ̈k raan baai ku lueel kɔc ëbɛ̈n aa mony jäŋ. Kek aa kɔɔr baai. Ku ayek lueel ë paan guiik raan cɔl Bishop Nathaniel. Go raan baai lueel paandiɛ̈ arëk acï Jiëëŋ bɔ̈ thïn. Cï raan Jiëëŋ lë ba yiën paandiɛ̈. So lɛ̈k keek abïk lɔ dhuk lueel ɣɛn cï ba yïn week. Go Nhialic looi Akeny Aluk acï namba wääc kenë yen. Go Akeny Aluk, go jɔ guɔ piŋ të lɔ raan tïï mɛn arëk raan baai cïn waar. Jɔku bɛ lɔ dhuk. Na ye kööl ë diäk, acuku dek cäi ke wo lööny piny deŋ thiin cït kën acï tuɛny. Ɛn cï mɛr ɣön yen ɣön tɔ̈ Luät thïn, kenë Simon dït. Jɔku lɔ ku nyucku, ke wo cï nyuc ke wo kɔc bï dhiac ke wo jël ke wo lɔ kɔɔr baai. Ku Simon dït aguiir root ke raan kɔɔr bï lɔ maktamde yic. Na wën, lueel kara bɛk rial, goku lueel ë, go lueel oo. Wo cï kɔn lööny piny abuku lɔ biic, ke be wo liec caal ciëën, be ku lɔ dhuk ɣöt. Buku lueel week, na ye Juba kënë we cï baai cak bï yök. Ee paandiɛ̈n tɔ̈ mun kï, yen ke bïn Bishop Nathaniel, yen ke ben apɛi ke lɛɛr thïn. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Baai cak bï yök. Now, Goku jɔ lueel kalath ka cï akë piɛth. Na yen të cï luɔi röt yïn Simon dït, ke ka cï jɔ piath. Wo cï thok jɔ bɛ̈n, buk jɔku bɛ wiɛr piny aku nɔm nɔm. Kë cï Simon Ayuen, kë cï lueel akï. Rɔt jɔ wel ku lueel ka piɛth. Ka bïn ke ya la nyuc paan bicip, acän ë paan jadid, le lɔ ku cï kurthi ŋot ke tɔ̈ mɛn, jɔk ɣɔɔc, jɔk gɛ̈ɛ̈k, jɔ looi, lɛɛr. Aku nɔmdan thïn Nhialic, youth mama jɔ rɔt wel. Ku jɔ yï këthiin cï man yï generator, ai, ka thiik abuk ke ja baar ke wo riŋ. Kë Nhialic abë kë kuɔ̈m abë looi. Nan baai cï jɔ yöt yöku cuar piny ŋö kë situation Junub jɔ ciër man. Dï kën ku lɔ rɔt buku Bishop Nathaniel bɛ maan ke wo ya ku nɔm. Dï cuku dak. Go Nhialic, go looi bï mony door bï la jai. Bï ya raan cie piɔ̈u tɔɔŋ, ë cɔl Simon Ayuen Cuet Amac, kenë Margaret Aluɔn Mabiöör, bïk paanden bïk bɛ̈ɛ̈i bï ku luelkï eeŋa bï bishop ke bɛ rëër thïn. Na lɔ Bishop Nathaniel le rëër tëtï, ku ye bɛ̈n Nairobi, tëde yï lac, ke ke jɔ guɔ bɛ̈n, buku nyuc paan Aluɛt. Bɛ̈n bï Bishop Nathaniel, yen bï yen aka. Paan Mathiäŋ Akuc guɔ ke guɔ pɔ̈l wepiɔ̈ɔ̈th ayadɛ̈r. Acän Bishop ë wäär ë dau dhie. Ana cï guɔ bɛ̈n paan Simon, ke ke cï ŋinɛ̈k. Na cï guɔ dhuk paan Mathiäŋ, ke ɣönde atɔ̈ paan Mathiäŋ, dhiackï tɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So të lui rot aka. Now, na wään cï jɔ jäl, wään cï en jɔ jäl ke cï be tɔ̈, kë të lɔ wook ke wo ye Jiëëŋ, aye lueel na cï nïn 40 thiäŋdu yic, ke ke piath bä ku nɔm bï bɛ nyuc piny, or bï family bï nyuc piny, ku bïk lɔ̈ŋ bïk looi. Ee kënë ka cï kɔc nyuc piny, en ka cï Margaret ka cï en jam, kënë aku nɔm ë thiëc Nhialic, tɔ̈ në ɣän wääc agut cï kɔc tɔ̈ Australia, ku kɔc tɔ̈ në Junub Thudan, ku kɔc tɔ̈ America, ku kɔc tɔ̈ Canada, ku kɔc tɔ̈ të yïndï ëbën, yen ka cï ke nyuc piny ku luel ka piɛth arëët. Ë lɔ̈ŋ abuk looi ke we ya ku nɔm. Yen ka cï ke cin juaar, ku yen ka cï ŋa cïn ë të la jääm jäämë, yen ka cïn ye thiɛth. Kë cï ɣän kɔ̈k ca lääu tënë, aa ka juëc looi keek ye köölë. Mɛnh Marial Dɔ̈ŋ Rin, acï kɔc juëc kɔ̈k këdï cïk bɛ̈n tënë, acï ke lɔ të lɔ keek, acï lɔ të tui. Ku adëŋ lɔ̈ŋ kɔ̈k looi keek, acïn thiëŋ cï kɔc looi të cït tënë. Ë yï kura luel kura tɔ̈ thïn arëm thiin, acï lɔ kura yic. Acïn thiëŋ cï kɔn guiir të cït tënë. Ee të Bishop Nathaniel, yen ka arëk lë bï wok bɛ̈i të cït tënë wa ku nɔm. Now, na jɔku lɔ dhuk, ke wo cɔk röt ca lääu. Bishop Nathaniel abï na tem Sunday abï bɛ̈n. Wo deŋ idarin kerou, or idarat kerou. Idarat kerou tɔ̈, wo cï kanitha ke yic tek nïn wään. Ku kë lɔn cïn Atɔŋdït kɔn jäl arɛ̈ɛ̈r Bishop Nathaniel, ee yɛn ka MC. Kë ca bɛ looi, an cï bɛ jam ku luɛɛl kɔc ya nuur ke mukthul bakëra. We bï jam ë nyin Kɔc ya kudït ke mukthul bäkë, we bï jam ë nyindun yic. Acän kërë Gäräŋ Anyiɛth, yen ke kën adï ke lëu bï wo man nïïm. Ku jal ye ciëën guɔ tïŋ cï ke cie thok ŋeeny amääth ke dal, yen Bishop Nathaniel. Acï bɛ nhiaar, ke kɔc mari ke thɛny rɔt yen anhiɛɛr arëët. Pa yïn atem Sunday. Na ca jam ku lueel Archdeaconry de Nairobi, acän wo cï bï bɛ ɣet, wo bï bɛ̈n Nairobi, wo bï lɔ Nakuru ku jɔ Eldoret. Na ca raan tök tueem tënë, raan töŋ tɔ̈ idara raan nuur yic, ke yïn be raan abɛn lɔ tueem paan cɔl Nakuru tɔ̈ idara da kudït yic. Ku bɛn raan lɔ tueem tëtï acän. Na luelku kɔc Nairobi abï jam kerou kɔc tëtï, ke time da lɔ. Cïn agreement. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke të buku luɔ̈i yen, acän buku dɔc kë tɔ̈, mïthkua ë lɔ ke lir ayadɛ̈r. Bï ke bɛ̈i. Pa, atem Sunday. O tɔ̈ ŋa? Ee yen wo cie raan cɔl John Ajäŋ de Mabiöör de Ajäŋ, ka ya Ajäŋ Mariŋ. Mariŋ Kai Kaŋ, mama nɔm ka bï lööny yïn kë le muɔ̈th. Aiwa, yen wo bï lɔk wala tueŋ aya kɔ̈k dhïm amɛn ka. Yen kë ba lueel man jam ɛn ëtɛ̈n, kɔc ka akutnɔm ë thiëc Nhialic cï bɛ̈n kedhie, në ɣän wääc, we cakë muɔ̈ɔ̈th ku we cakë loor ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Raan dïït cɔl Colonel Rebecca Luɛnh Awël Akäu, yïn cuku loor arëët ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Maŋkë we cin kɔ̈k Nhialic. Wacë mamada Colonel Mary Acol Deŋ, yïn cuku loor ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Gamkë din ba kiɛɛt ɣö. Ee alɛɛc Nhialic cɔk kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, cɔ wëi bï ke wɛ̈ɛ̈t puɔ̈c ku bïk riɛnythii ke dööt kueer. Ee alɛɛc Nhialic cɔk kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, cɔ wëi bï ke wɛ̈ɛ̈t puɔ̈c ku bïk riɛnythii ke dööt kueer. Në ye köölë ke tääudun ë wayï märkï, ku kɔc kuany ke cök kedhie thiekic, ku ke lëu wɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ëkööl aruɛɛi wɔ babada Bishop Nathaniel, ku ka tɛ̈ɛ̈u wɔ yen. Yen Nhialic ë jam ke raan. Mɛnhë cɔl Kithikia Pancol Deŋ Ajäŋ, acï dït lɔ kër ë ɣil ayic ku din tï, aɣööcku wɔ piɔ̈ɔ̈th abuk dhiël ë kanitha yic, aka ben Bible kɔɔr, Bible bï la rok kenë yen. Thiɛɛi Nhialic pïïr, ë dït kër din bäär yic arëët, ku ka cï rɔt jɔ looi ëköölë. Alueel ë bɛ̈nydɛn thiekic anyuc piny, acï nyuc ë kuɔ̈c luɔi, ë löŋ ë Anglican yen ka leer en maac. Na ye këda wɔ caap, alueel ke de dhiac ë thööc yic. Gäräŋ Anyiɛth, alueel yïn ë bɛ̈nyda. Kë ya jäl lueel ka cï rɔt jäl dhiɛl kï, acï kɔc cï miöörken, ma ya jäl jam bɛ̈ny, ku lɔ jäl, ka rac cï jɔk wɔ bï lï nɔ. Ɣɔn aker ke jäl ben wɛ̈ɛ̈r Nhialic lɔ piɔ̈ɔ̈c, ku köölë, tääu wïpiɔ̈u piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku tak kɔc cï ke baar rin ë din yic kedhie kek aa jɔ döŋ. Alueel ago Majöŋ Deŋ waan, ku Akɔ̈l Gäk waan, ku Rebeka Luɛɛth, ku Acol Deŋ Nuɛɛr. Acie din aŋi jɔŋ thii la yɔt, aluɛɛl ɣɔn din la cä ɣil ayic, lakin ë din adöcda. Bible abuk jɔ kɔɔr aka bï yök, ku aliɛm na wek ë we akutnɔm. Yen abën dït kɔɔr yen nɔm kënë. Pa Kithikia Pancol Deŋ Ajäŋ acuk leec, ku Nhialic kenë yen. Kë buk jɔ looi akï, akutnɔm de thiëc Nhialic cï bɛ̈n paan ë Nakuru, jarkï röt nhialda. Yïn raan ë Nakuru, ku ca bɛ̈n, yïn raan akutnɔm thiëc Nhialic, jarkï röt nhial. Nakuru. Nhialic kenë week arëët, we cuk ke leec, bäkï nyuc. Kɔc cï bɛ̈n ke kɔc ke akutnɔm paan ë Eldoret, jarkï röt nhialda Eldoret. Nhialic kenë week. Kɔc cï bɛ̈n paan de Nairobi, yen tɔ̈u wɔ thïn, jakï röt nyuɔɔn nhialda, jakï röt wuth Nairobi. Nhialic kenë week. Nhialic kenë week arëët, kɔc ke akutnɔm, jakï nyuc. Abun cï bɛ̈n ke areas kï kedhie, malec. Kakuma, gɔl thok ë Kakuma. Kɔc cï bɛ̈n Kakuma ke kɔc ke akutnɔm. Nhialic kenë week, malec, yen ke paan ë gul wɔ thïn. Abun cï bɛ̈n Kenya yic ëbën, jarkï röt nhiala, abun. Cia yïn kën cieŋ kola, kï yïn jɔt röt ëtɛ̈ɛ̈n, abun. Kara. Kara, Ajäŋ Mariŋ nyuɔɔc cï aa abun ë ka kääc. Nhialic kenë week, jakï nyuc. Kɔc cï bɛ̈n paandït ë South Sudan, ku kɔ̈kkë, abï röt jɔt aŋɛ̈ɛ̈r yï Mama Mary Acol Deŋ keek, ke Petero Mabiöör Jɔn. Ku kɔc kɔ̈k cath keek kedhie, Nhialic kenë week, jakï nyuc. Kë buku looi, kë yan wec ajɔt röt wek kɔc ku aköl acï cuɔl. Ku köölë, ë kööl ë duɔ̈ɔ̈r buku duur. Ku lecku Nhialic në thaŋ cï Bishop Nathaniel nɔ̈k kenë wɔɔk, wɔ ye kɔc ke akutnhom thiëëc Nhialic. An cä Jäŋ Mariŋ, aca leec kë cï guiir tï, yen ke kë wɔ connect wɔ ye kɔc ke akutnhom thiëëc Nhialic Bishop Nathaniel. Bishop Nathaniel, yen ë raan ë daai thïn ë cɔl thiëëc Nhialic. Akël amääc ënɔŋ wɔɔk agut bï la piny ka landa ke chairman da. Maŋga rëët kën. Bishop Nathaniel ë chairman da agut man tɔ̈ en ë tiɔp yic. Kë buk jɔ looi man jal yïn dhia bɛ̈ɛ̈i ram Mariŋ. Wɔɔk ke wɔ ye thiëëc Nhialic ëbɛ̈n, ku la we ruup, ke we duɔ̈kkë ɣɛn gäk, ee cuɔl aköl. Cï raan tïŋ abï kɔn bɛ̈n Nairobi. Dï ba la thiɔ̈k dhiɛl Majök. Okay. Okay. Yen wɔ wadhie në cuɔl cï aköl cuɔl ka cuk lueel nyin abï tɔ̈u. Nyin paan cɔl Kakuma, Eldoret, Nakuru, të na wɔɔk wɔ ye kɔc ke thiëëc Nhialic. Ke yen aköl acï cuɔl, ku kek da. Yen ke we kɔc ke thiëëc Nhialic wedhie yï därinkun, we cak muɔ̈ɔ̈th, we cak loor rin ke Nhialic. Ku nyindan abuk yen mamada, yen bɛ̈ny baai ëtɛ̈n, yen rëër wɔ atimde yic ye köölë, man ë mama Abiɛl Majök bä. Jɔt röör. Maŋga rëër yen ke bɛ̈ny mac wook baai ëtɛ̈n, tän akutnhom thiëëc Nhialic, ku ca lɔ ëtɛ̈n ke yïn raan mac paan yen ke muk thul yen. Pa mama bä, ë nyin ke bɛ̈ɛ̈i cak cɔɔl yic kedhie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen we cak leec arëët we kɔc cï bɛ̈n. We cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ee yen, an cï piɔ̈u miɛt arëët kë ca we bɛ̈n, we kɔc ke akutnhom. Akutnhom ëbɛ̈n kënë. Ee yen nhiëër ë röör, yen kë ca we bɛ̈n. Acïn man be tɔ̈u, kɔc aa nhiaar röt. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. An cï mär kuɔ, we cak leec arëët. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ee yen we kɔc cï bɛ̈n acïn kë ba lueel ë miɛt ë piɔ̈u. Wo cï babada acuku ruai. Babada acï wo wën këpiɛth. Raan cï kɔc wo wën Nhialic cie këpiɛth arëët ëkën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Aman wo lëu buku piɔ̈ɔ̈th miɛt. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët dït. Babada acï ŋiɛc jäl, acï wo wën Nhialic. Na buk jɔl lɔ päl we ye Nhialic, ke ka cïn këdɛn bɛ tɔ̈ thïn. Abï jɔ ya këda kën, abï ya këdï, ku ka bï ya këdun. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Käŋ kedhie, ë Nhialic yen ke guiir. Yen acï lɔ̈ŋdan acï guiir arëët, buku bɛ̈n, cï man tɔ̈u wok. Wo cï röt leec arëët wodhie, we ya ke leec arëët, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. We ca ke leec nyïn yiic kedhie, nyïn ca wek ke bɛ̈n. Wuɔt yiic kedhie, an cï wuɔt bï bɛ lueel arëët në kë cï piny cuɔl. Wuɔt kedhie aca ke leec ala gut, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ee yen an cï guɔ naŋ tuany wun, yen acan gääu arëët. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik, an cï bï jam arëët. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Maŋ mama da arëët, bɛ̈ny aye maŋ. Wacë mama Mary Abiɛl Majök acuk leec arëët, Nhialic kën yen. Ku ke we ye kɔc ke akutnhom wedhie, në ɣän wën cakë kueen, ku cï piɔ̈n Nhialic, ke ka bäk pɔ̈l waya, ku ka bäk looi cï man de löŋ. Yen wɔ bï lɔ jɔk paan cɔl Eldoret, baŋ de abun. Wɔ kɔɔr representative bï bɛ̈n ë baŋ de abun Eldoret, dac kë bɛ̈n ke we kat arëët. Ë raan tök, ë raan tök. Eldoret. O, na cï raan. O. Yïn lë ba kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, lakin ë dë bä tɛ̈ɛ̈n bï thuu, bä. Yecu Kërtho tïŋ jɔk adhil wärëc, akɔɔr bï wïc ku amuɔɔr, ku yïn ke kun ban yuɛ̈k kërɛɛc ajɔɔc. Raan bɛ̈n guɔ në yɔu, yïn ke ɣöndiɛ̈n thiaan. Yïn wɔ piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït man wël, ku yïn ke kun ban yuɛ̈k kërɛɛc ajɔɔc. Bär ba rɔt bɛ̈n guɔ̈p në yï yɔu, yïn ke ɣön yɛn thiaan. Bär ba rɔt bɛ̈n guɔ̈p në yï yɔu, në yïn ke ɣön yɛn thiaan. Yïn ba piɔ̈ɔ̈c Bɛ̈nydït Kërtho, ku yïn ke kun ban yuɛl kërɛɛc ya jɔ̈ɔ̈c. Bär ba rɔt bɛ̈n guɔ̈p në yï yɔu, yïn ke ɣön yɛn thiaan. Bär ba rɔt bɛ̈n guɔ̈p në yï yɔu, yïn ke ɣön yɛn thiaan. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, wek cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Gɔl baba Bishop raan dït, ku kek dït, kɔc dït kɔ̈k kedhie, wek cä ke bɛ kueen rin piny acï cuɔl rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Akutnɔm dït ë thiëi wuur tuŋ thok kedhie, akutnɔm de baba Nathaniel Garaŋ Nanyiɛth, akutnɔm de raan thiekic, wek cä ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ë man we wook tïŋ wadiäk, ke we ye kɔc ke ɣäl ruɛt, ke näŋ tem rɔt thïn, wo kën dac piŋ. Ku kënë acï tuany bɛ̈n, ku kënë acï thou bɛ̈n. Ayen ë dït döŋ në raan ëbɛ̈n akɔ̈k looi kek ëkööl ë yom Thebit, ku jɔku ruu cath ën akɔ̈u, abuk bɛ̈n nin, paan nin wok thïn, ku jɔku bɛ̈n nɔm miäk. Kënë babada cï wo piɔ̈ɔ̈th ë dak, kë cï wo piɔ̈ɔ̈th ë dak, kë cï luöi wook ɛn baba Nathaniel. Acïn raan däŋ bï lɔ̈k tiam cï yen rin ke Bɛ̈nydït. Tiëmdan wään cïn tiam abï wook la waan, bï wook la waan tueŋ, ku la kawaja ciëën, tiëmdan acï rɔt looi. Raan kënë tïŋ ë yenyin ka cuk tïŋ ë wo nyïn rin ke Bɛ̈nydït. Kuny wään kuany en Nhialic de cök, ɛn kiɛk wään yen cien gääu ke cï dac tɔ̈ɔ̈u. Ŋoot ke lëk, na cak dɛ thom thom tɔ̈u thïn cï man ŋic wo keek, ka cie wo ke bɛ jam rin ke Bɛ̈nydït. Cöŋ babada guɔ la nhial, min ë kööl lɔn dɔm yen ë run ɣɔn, ku jɔ tiëpda jɔ tɔ̈u ke wëi ke kën jäl. Ayɛn ke ye raan cɔl Martha Nyankiir Deŋ Käi we nïm tënë. Abï dɛ raan ë jam la ca piŋ thok apiɛth. Cï ŋö thok acï röt liääp. Yɛn ee raan ë ŋɔ̈ŋ de Lual ë Yak, Apadaaŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Ku eeŋö mat wook wek kuatda? Ee Nhialic. Nhialic në baba yen jam ku luel yɛn. Ɣɔn yen le yen kuany ɣɔn, wo kɔc ɣɔn le ye kuany ɣɔn le wo raŋ de baba nɔm. Cï bɛ̈n luɛɛl yïn abï döŋ ë thööc yic, ku mok ë röt nɔm abï bɛ̈n yï lac, ku thöny abï la Jiëëŋ acï bɛ la. Wok nï thïn wo kɔckë. Wël yan de amɛ̈lkiɛ̈n tɔ̈u roor, mɛ̈lkiɛ̈n ba kek aa biɔ̈ɔ̈k. Yen ya cä mɛ̈l ke biɔ̈ɔ̈k, ku cï jäl ëkööl, kë lëk week ke we ye thiëc Nhialic gɔl ë yɛn ku yïn. Duku Nhialic lök pɔ̈l, ku duku thiëc Nhialic lök pɔ̈l. Na cak dɛ ka thiir ë wok biɔ̈ɔ̈k ke ka cuk ke guum, ku acïn kek bï wok ke bɛ jam thïn, rin ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wo ŋoot ke wala tueŋ, ku kuany Nhialic na cök, ago na de daau lök bɛ̈n. Nɔn tɔ̈u në tënë kë thiin cɔl Pïïr Mabiöör Jɔn. Ku ee kën Nhialic yɔl abaai, ee ŋa cie yuöp ëkööl ɣɔn? Ee Nhialic la yen baai paan ë Khartoum, kuat ë nipi, kɔc bï luɔida bɛ̈n looi. Yen atɔ̈ wok da kääc ëkööl cït ëkööl wok cït ë kɔc. Gɔl ë yïn ku yɛn. Cï ŋö ka luɔi kek acie ka dï wo ŋot thiëc Nhialic tënë baba ye tök. Acïn raan ë piath ke cïn cöŋ mei, ke cïn kë biɛn kɔc thïn. Yɛn ke ye raan cɔl Martha Nyankiir Deŋ, ɣɛn ee bɛ̈ny de thiëc Nhialic. Ku yɛn ee raan ë peaceful. Yɛn ee bɛ̈ny de thiëc Nhialic ɣäl ruɛt. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn guɔ kuany ya kënë kɔn ruök 97. Yï 2007. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek cä ke leec baba, yïn cä leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Raandïtda. Kë cäk looi. Cï maŋa bɛ̈n jäl ëkööl wään. Paandït ku dhïïr rɔt, awok ë lɔ̈ŋ ë yen wään. Paan ë Juba. Ku eeŋö la yen bä luel yan bɔ̈? Ɛn cï tɔ̈u acï bɔ̈ tënë baba. Ke cï nyin jäl. Kek ye bï ciip kuɔ. Baba Kedhekia, baba maŋa, baba Daniel, paan ë ɣäl ruɛt. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, yan cï gääu arëët, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, ku lakï tueŋ, wek shabab, wek abï lɔ̈k aa kër kuɔ, rin ke Bɛ̈nydït. Ku lakï tueŋ wek diäär thii, wo lɔkë wo thel kek man dɔm ya cin ëtën, wo lɔkë wo cɔɔr, ku dhiɔp acïn ku, ku lɛc Nhialic, Cï mama luanh wël ëkööl cït ëkööl, luanh wël agäu, cï bɛ̈n ëkööl cït ëkööl, kënë babada yic, cuk bɛ̈n ruac ë yen ëtök, ku mama luanh wël, diäärkua wek ë bï ciipkua, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek ë bï ciipkua. Ba yen kï luanh wël ba dɔm cin tɛ̈n. Wok cï dɔl wun thɛɛr, wok cï röt duut. Ee yen maŋke mama Martha Nyaŋkïdït arëët. Mabruk. Wo cï mama Martha cuk leec. Wo cï jäl Eldoret ke wo cath, wo cï cop ë Nakuru. Man cï wo bɛ̈n Nakuru, ke raan buk cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n, ë mamada Rachel Amɔɔr Ajök, yen ka bï bɛ̈n. Maŋkë arëët. Mama Rachel bäkë. Akë raan cop ka yöŋ ke maŋ acïn kënë acïn kɔ̈kua. Raan aye maŋ yen ka yen aa raan piɛth. Kara. Mama Rachel Amɔɔr Ajök, yen abɔ̈ ë nyinde Nakuru yic. Mariŋ, kai ba, luak kai. Bam cin bï la piny. Aiwa, shukran arëët, acakë looi wek kɔ̈kë. Kɔc acie dak. Mama Rachel, sorry. Ba. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mama Rebecca, yïn kan bɛ ŋïn ku yïn ca ŋïn ë ye kööl mɔlëndiɛ. Tɔ̈ piny, Nhialic da thiɛɛi kënë yïn. Shukran, shukran. Mama Mary. Thaa ë ya kuur. Kɔc kedhie acak leec. Baba Joseph, yïn ca loor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Wek wedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï Nhialic leec, ku an cï baba ca loor, ku aca muɔ̈ɔ̈th anyiɛɛn tɔ̈ en kën wɔɔk ëmën. Në ye köölë, ë ke thaa ke yï ciɛɛr, ku ɛn an cï piɔ̈u miɛr, an raan töŋ kɔc cï piɔ̈th miɛr në ye luɔi. Ɣok kɔc kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl aa kɔc ëbɛ̈n piny de Nakuru, we ca muɔ̈ɔ̈th ku we ca ber ca jɔt röt. Kë tɔ̈ kënë ɛn, ee kë cɔl miɛt ë piɔ̈u kë cï rɔt looi. Në luɔi cï Margaret cïn kɔc cɔɔl kedhie, bï kɔc cɔɔl piny de Juba, ë Mama Mary cɔɔl, ë Peter cï cɔɔl, buk guiir tënë bï kënë bï looi. Ë kënë miɛt piɔ̈u ë kɔckuɔ. Babada, acïn guɔ̈p anyääk, ku kë miɛt ɛn piɔ̈u, ë bï muɔ̈t tueŋ. We youth mama, wek ë bɔ̈ bei welic, wek ë bɔ̈ bei dhïnic, wek ë bɔ̈ bei kuɛɛt yiic, wek ë bɔ̈ bei diocese yiic, ku wek ë bɔ̈ we pɛ̈i në kë ca piŋ ku ca ŋëm. Man nhiac cie mama ye lueel Mary, acï lueel ë cuk kuöc looi ë kɛ̈n ke bɛ̈n. Na lɔku kuöc looi, ke kɔc kɔ̈k acï bï bɛ̈n, ku acie ɛn abï tɔ̈u wayïth. Na lɔku koom, bï ŋɛk thiinde la koom, ku lɔ ŋɛk thiinde koom, ka cie ɛn abï tɔ̈u wayïth. Wäär jiël en wa ciɛl yen, aye lueel mat wei, aye lueel wël wei kë röt awäläŋ. Go ya lɔ̈ŋ, ku mɛt ke ka cï ke lueel arëët. Ë kënë ku luk ku puɔ̈k, ke cï bɛ ya këde, kënë ka bɛ acie ɛn abï tɔ̈ raan bï kënë looi yeth. Alëu ba lueel aya kööl cït kööl, raan ë kënë tilic ka ye yɔŋ, ka ye luɔi anyääk, baba acïn guɔ nyääk. Ku man thiɔ̈k anyiɛɛi tɔ̈ kenë Nhialic, Nhialic atɔ̈ kenë yen. Ku man tɔ̈ en kenë Nhialic Wun, ku Nhialic Wä, ku Nhialic Jɔŋdït Lajik, abï ke nyin la wël wɔɔk. Aloiku këpiɛth wɔ bï naŋ athiɛɛi, aloiku kërac wɔ bï naŋ aciɛɛn. Ka yuk ke waan Baibol ke cï ke lɛ̈k wɔɔk, ee kë cɔl jam köny, Ba naŋ kë tɔ̈ yï piɔ̈u, na jɔl kɔc guëër cï man cïn guëër, wɔ dal ku pat ku wɔ yiic. Na dhukku ciëën, ke pär yic acï bï la tɔ̈, ku wël anɔŋ wël piŋ ke. Wek akutnhom, kɛn ë raan töŋ weyiic, kërë kënë adiɛɛr ɛn week, can we cä ke nyic piɔ̈ɔ̈th, ku an nyic Nhialic piɔ̈u, ka ye Nhialic ke looi. We cä ke nyic piɔ̈ɔ̈th, yen ke cɔ̈k bï cïï pa cä ke nyic piɔ̈ɔ̈th. Ku Nhialic anyic wɔ piɔ̈ɔ̈th. Ku na nyic Nhialic wɔ piɔ̈ɔ̈th, ke kënë ë cï raan looi, ë looi Nhialic. Ëna kɔɔr bï thok da, ka tuum thok. Ëna kɔɔr bï thok da, ka tuum thok. Mɛ̈r ciëk aake, mɛ̈r cä we cä ke leec, we cï këthiek looi, en ke can yic thiɛɛk ëköölë, ë luɔiduön. Wɔ cï röt piɔ̈ɔ̈th aläth ke thiik wadhia, aläth ke nhuɔɔm Nhialic, wëlku wɔ piɔ̈ɔ̈th Nhialic. Buk kë cï mɛ̈rkua looi kenë babada, buk kuany cök. Kënë kek lëu ba lueel an, jam wan akutnhom. Wek jur cï week jur Nhialic. Ëköölë, wɔ bï piŋ kak daai thith abuk thiëëk kööl cït ëköölë. Wek kɔc ë jäl welic ku ca jäl daai thith, ya thiɛɛi bï tɔ̈ kenë week. An, ë raan töŋ de piny kɔ̈k ë Nakuru, alec Nhialic. Ku kë ba lueel ëköölë, an, jë bï cïï ba cä ke bï waan. Yeŋö näk wɔɔk? Na ye wäär we nhiaar pïïrduön, ku nhiaarkë Nhialicduön, ë nhiaarkë, guɔk we ye amar, ku man thiɔ̈k, we kɔɔr ba wɔ bï cɔ yɔŋ piny nɔm keek. Wek pälkë ke wäär. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë cuk gɔl, kë cuk gɔl aliu, kë cath wɔ ye këduön. Kë cath wɔ ye këduön, ku ka bï dhil thou në yekööl we buk rɛɛc. Ɣɛn an cï bï cïï rɛɛc. An cï bï cïï rɛɛc. Ku an cï akutnhom aca gam. An cï youth mama aca gam. Na rum ë nɔm kën kër akutnhom, ke daai thith am kër daai thith waan ku bɛ akutnhom yic. Ee kënë ke kë buk looi. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛɛr Margaret. Nyïïr ake cie wedhie, we cä ke leec kë ca looi. An cï piɔ̈u miɛɛr Peter Mabior John. Ë paanë, ë cï wël wei, Margaret Aluɛn Mabior. Të cïn yïn wën Peter Mabior John, paanë ë cï wël wei. Ë paanë atɔ̈ we yïthë, na ne wël aa bɛ̈i we jäny ke ɣɛn. Na rɛɛc ba la thïn, we cal ke ɣɛn. Yak ɣɛn cɔɔl, määr ë nɔm atɔ̈, ku jɔk ë kɔc yɛɛc wei. An cï Nhialic leec, kɔc dïïr kedhie we cä ke leec. Ee kakë ka buk ke puɔ̈l ku gam ku Nhialic. Mama, yïn ke looi kënë wäär wën wɔɔk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ca daai dït ŋïn, athöŋ piɔ̈ɔ̈th kenë diäär dïïr kä. Mɛ̈r cä we cä ke leec, Nhialic paan nhial kenë week. Ŋɔlëm. Shukran arëët yic, Wai Wac. Maŋkë Wai Wac arëët. Yen aca leec. Cï wël piɛth lueel, cï lueel akutnhom. Ku diocese, akutnhom ka bï ya tueŋ. Mana wɛ̈t të ye yiëë. Lakin wek kɔc diocese duɔ̈k wɔ man. Wɛ̈ɛ̈r alë ba lueel ake ye Wai Wac jam ya thaŋ cï kën adïk ala rïïr ë yeth alɛc cän abun aye bï cop dɔ nyɔɔny. Manë wek kɔc bï la ɣoi Wai Wac akën we cuar wei. Ë cï wɛ̈ɛ̈r Gäräŋ Anyiɛth cï bï lo liɛɛr. Manë duɔ̈k kuc lööm. Yen kë ba lueel kïn. Malec, recognition kɔc ke kanitha da Padaŋ. Akë lueel wën, kɔc ke kanitha da Padaŋ cï bɛ̈n, jar ke röt nhial da të tɔ̈ we thïn. Kɔc ka Padaŋ. Nhialic kenë week bɛ̈n piɛthdun, Nhialic na thiɛɛi kënë week ë, we cuk keek leec. Kë bï rɔt looi ëmanë, kanitha de Anglican akë recognize wën malec. Acie dhäl, na cak bɛ̈n, Anglican ë yï rou, bäk muk baba Peter Bol. Yes, na cak nyuc ke kɔc ke Anglican, muk baba Bishop Machar Thɔn keek jatkë röt aya. Akën bɛ̈n, o ke kakï, we cuk ke leec arëët. Nɛŋ kɔc kɔ̈k cak waan, acïn kɔc kɔ̈k dë, kɔc tɔ̈ kanitha Kenya yic täkë, kërë ke nyïïn abac raan lɔ lɔ̈ŋ ke Kenya jat rɔt nhial nyin ë Kenya yic. Acï liu rë. Ee yen, ke kë ba looi Anglican ke kerou, malec akɔ̈l acï cuɔl we bä ke mat ë Mama Elizabeth Yär Abet. Bä, ë 30 second kɔckuɔ. Maŋkë arëët, maŋkë. Ai. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï thöny ë wääda, Nathaniel Bishop, aca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔ a baba Bishop Marɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Jɔ a kɔc ke akuma, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Mamada, märkiɛ̈, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, wok aa lupkun. An cä ku nɔm de thiëc Nhialic ëbën, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku muɔ̈ɔ̈th ë yen bän we muɔ̈ɔ̈th ke we kɔc ka ku nɔm ë thiëc Nhialic ë löŋ. Cän ŋö löŋ cï we löŋ ë tuŋ thook kedhie, go ya kɔc läŋ piny de aɣeer adïr nyïn, ku kɔc läŋ paan ë South Sudan, yen ka naŋ ë köör rëër wo tënë. Mɔ̈kë thïn ë lɔ̈ŋ, ku cakë Nhialic tɔ̈ kenë week. Aku nɔm bä mamada, Margaret, we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Nhialic kenë week. Cän ŋö luɔi cït kënë, yen ka yï luäk lööm. Anaŋ kë cï Thara col kööt, cï lueel cï wɛ̈ɛ̈t ë thaa ɣɔn jiɛɛm wo, yïn ka bä ŋot kë bɛ̈ɛ̈ric në ye thaarë. Të naŋ yïn, yïn aluän Mabiöör Margaret, ku jɔ a wun ë mïthku ku mïthku kedhie. Alan Nathaniel Gäräŋdït, acï lööny piny ë yekɔ̈u, ku aca kuany abä jɔ tɛ̈ɛ̈u wook. Yekë wën le ye ŋa jäŋ Mariŋ ëbënë, aa thiɛɛi dït arëët. Kënë alɛɛc ɛn yïn, në ye lon ca looi, diään yen ë tɔi, ë Kërthiano ee diään de nhiëër, cï man wën cï mama ye wɛ̈ɛ̈t. Yen ke diään ye Kërthiano tɔi. Wook wek Kërthiano, passport ayeke kɔɔr tëde në wudun nyin. Nathaniel Gäräŋdït, passport de akënë thök. Acï lɔ ke ye free. Kara yïn ku ɣɛn. Passport bï thök acï yic bï thök. Cän ŋö acie të yen la tëëk cï man ye wo la kor ya pur bol ku bï wo bɛ̈n tëëk të cï passport yic thök. Cɔl passport du ca tɔ̈ ke ye gur ë cï thaa thok ëbën bï yic cie yic thök. Cï man passport de Nathaniel Gäräŋdït. Buŋ ka buk lööm, ke wo ya ku nɔm në ye thaar, ee buŋ de Yïpëthoi, Yïpëthoi 6, gɔl ciɛɛr cök 15 në cök 18, alueel ë piöthku kakë gël ke ciɛɛŋ ke Nhialic. Buk kɔc ya lëu të ye duriëëth wo dhoom. Can ŋö ka kɔc yiɛc wei ë tëëk yï lë ku tëëk yï lë, aa ka ye duriëëth ke wo dhoom. Rinki, an ë cɔl Elizabeth Yar Abï Biaar, an gam Yecu Kërtho ke ye duluɛŋdiɛ̈. Can ŋö ke yïn ɣɛn ë thakan, ba nɔn Sunday. Cɔkërön arëët abun, Nhialic kenë yïn yak maŋ arëët, kɔc aye maŋ arëët, kɔc Nhialic ayek ruai cin kɔckuɔ. Yen na looi aya, ke ɣɛn cïn mïckëla. Kë bï rɔt looi, kanitha da Padaŋ. Yen ka bï abun bɛ̈n, abun bä jɔt rot yïn. Bara Angelina. Na cï thok jam, ke wek kɔc ke kuaya. yak ready bï din tök bï bɛ tääu kɔc aa nïn. Acɔl acä bɛ jam, lakin cä wek ɛn yiëk cän ka piɛth arëëtic. Yɛn an tɔ̈ piny në Nairobi ënë, ku ɣɔn jiël baba nyin, an ë liu, an tɔ̈ thukulic. Go mama, go an yuɔp mama Angelina Acändït, atɔ̈ ënë, atɔ̈ youth mama yic. Yen acuk bɛ luɔi kalifu, ai bɛ̈n atɔ̈ ke week, lahadi ma abï thaar baba yen bɛ̈n ë jönde. Wok tɔ̈ ënë, wok de nïïm dhiëëu, ke de raan töŋ në kɔckuɔn ye leader luaak. Thoŋ de monyde, ë bä të cït ëköölë, ku jël baba nyin ë lë miäk. So, wok cï bɛ̈n tɔ̈u dhiëëuyic. Nïŋ cït ku ko bï jɔ ŋiɛc bɛ̈n apiɛth, ke paanda go luɔi attack. Acäk piŋ wään piny de Ruweng State. Wään thou ke cï raan thërou, raan cï 213, wok cï bɛ̈n tɔ̈u dhiëëuyic. Lakin wok këc bɛ̈n, tëde baba këc ku bɛ̈n pɔ̈l, wok cï bɛ̈n bɛ̈n. Can babada, ee raan ë kɔc kedhie. Kë wiëc bä lueel, kë wei ë kɔckuɔ. Raan të cïn domde, të cïn en ŋiɛc com, adï ku nyiëëŋ piny, ee ŋiɛc lök tem en ee domë. Anhiaar dom cï baba cï puu, ku acï com, diɛt kë lök duɔ̈m piny, athiɛɛi Nhialic pïïr. Lɔ̈k ke dom kënë, lɔ̈k ke ya com yic cieŋ. Alec mama dï, mama Col Deŋ Nuɛɛr, alɛɛc ë piɔ̈nde bɛ̈n, ane ka ke ya ke tïŋ in YouTube, lakin ee first time ëköölë aca tïŋ ready. Ke cɔl nhiëër en piööcku ku päl ka juëc ëbɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Lanë tëde wok nhiëër, të ciɛk ënda ke wën thɛɛr wok tiaam, ke thiin wën ë tëëk ë niɔu, ka cï wok bï ya tiaam. Lakin në yeku nhiëër jai, ke lon ë Nhialic ë cuk ku bï lëu, athiɛɛi Nhialic pïïr. Lon ë Nhialic cï man cï wok yiëk yeth kööl akɛt de cï raan wën cït ke cï nuuk. Të nuuk en wot, abï lën ë tääu yïn yeth, ku nuuk rot. En acït wɛ̈t ë Nhialic. Ku we ye Kërthiano ëbɛ̈n, youth mama, Kërthiano cï bɛ̈n në ye köölë, dam ke cin, ku tɔ̈ ke many de Yecu Kërtho, adɛ̈p ala nhial, piny de Junub Thudan, piny de Kenya ënë, piny tɔ̈ wok thïn wok dhie, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn cï raan lueel en ë kënë ke ŋɛk, kënë ke ŋɛk. Wo ye Kërthiano, babada acï wok piɔ̈ɔ̈c, acï wok ŋiɛc nyääŋ piny, cï wɛ̈t ë Nhialic cï com në wo piɔ̈ɔ̈th, cï com ë piny thook ëbɛ̈n cï man kac ɛn, ɛn ë mɛnh ë Padaŋ, ɛn ë mɛnh ë Ruweng State, an cï dï bɛ̈n të yen paan wään buɔn thou baba Nathaniel thïn. Lakin ë kë cï Nhialic wok määt, ke yen acan bɛ̈n ë ye köölë. So, malec, ɛn cï jam arëëtic, buŋ ba nyaaŋ wek atɔ̈ buŋ de Jakob. Jakob 4, jɔt cök thiin ë 7. Jɔt cök thiin ë 7 aye jam, tääukë wot piny ë Nhialicdun cök. So Nhialic cï baba cï nyuɔ̈th wook, dït ku lok waan. Dït ku many de baba, dït ku lok tɔ̈kë aliu. Wek Kërthiano, aake nyi lok tiit mïth ke baba, thiɛɛi Nhialic pïïr. An cï jam arëët, wok ke tuŋ ë Padaŋ. Mama Martha dït aye jam wën thɛɛr, ku abun kï kënë yɛn ŋɛŋ, wok ke tuŋ ë Padaŋ. Nïŋ ca kɔc kï kï cak bɛ̈n kekëdhie, ke information en kïc dac bɛ̈n ŋɛk ke ye daai in social media. Go raan wo looi kalifu, ku bɔ̈, can kënë ke këde thuɔɔu cie këde miɛt piɔ̈u. Wek ca ke leec, Bɛ̈nydït abï tɔ̈ ke week, ku Nhialic de athiɛɛi, aba athiɛɛi abï lok tääu paan baba Nathaniel, ku abï nyankäi Aluɛn Mabiöör abï lu thiëëi kekë mïthke, ku ja akutnɔm de bɛ̈n, de thiëc Nhialic, de thiëc Wuur, raan ë ye Nhialic luɔ̈ɔ̈i. Bɛ̈nydït athiɛɛi bï a tɔ̈ ke week, rin kï an cɔl Angelina Nyankïr Piny Nyandeŋ, an ee Yecu Kërtho gam ke ye konydiën ë wëi, an ee mɛnh ë Padaŋ paan ë cɔl Ruweng State. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thaban wo jɔ luɔida jɔku gɔl ke wo cï gääu. Ku mɛn cï wo gääu, acï atem Sunday cï them bï kɔc cuɔt yiic. Ku wook adeŋ ajuɛɛr pïu, pïu kuɔn tɔ̈ cï keek juëër. Ku yen ke manda kënë lɔ̈ŋ de Bishop Nathaniel ë loi ku ëkööl cït ëköölë. Na ye kë diäk, we diäk jäl, we ke kɔc jäl ke, diäk jäl, kɔc cï döŋ aa kɔc lik diäk, kɔc cï döŋ aa kɔc lik diäk, tɛ̈ kɔc ke ŋuan, kek abï jam ku ka bïk jɔ dɔ cuɔt yic, pa diäk jäl, thiɛɛi Nhialic pïïr. Diäk jäl, takë rɛ̈ɛ̈r ŋɛɛny nyinde yic, ku buku mat ë man ë guöp, cï man kë cï rɔt lueel, mama ye lueel dï. Math kɔc, math kɔc, acan thaar lɔ. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yɛn an cï bï jam, kɔc kuɔ cïk jam ën thɛɛr. Akëdï ë mäth en bän märkuɔ bɛ̈n muɔ̈th ku baba kuɔ, ë rin ke Bɛ̈nydït. Yɛn ke ya raan cɔl Athunta Nyan Ayul, kɔc kuɔ cïk jam wën kaarou, ke kɔc ka Padaŋ, aka cïn daai abï an löŋ teem kɔ̈u, cïdï ke mäth en amäth an kɔc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ee ye, ë baŋda bï wun Nairobi tën, malec, akɔ̈l acï cuɔl. Abäk päl wɔɔk rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Raan bï bɛ̈n ëmanë, ë raan mac Nairobi tën, man ye raandït Colonel John Pancol Gon. Maŋgarit, yen ka bɔ̈, John Bara. Yen malec, na yoku kɔ̈ɔ̈c kɔc dït lɔ̈m wek kɔckuɔ, ka cie dhal, ku cak bï kuɛ̈n lɔ̈m wek kɔc dït ë thaa. Manë abï lɔ aya, ë? Athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ bï röt jɔt, wɔ wɔdhie acïn diöu cuk gam Bishop Nathaniel, wɔ ke tom bɛ̈n ku gɔl ku jam, ku acïn yic thiɛɛde cï wɔk lɔ̈ŋ tiëpde. So wɔ bï röt jɔt wɔdhie, buk kɔn jäl kɔ̈ɔ̈c nhial. Cök ë din abuk ket, la rë cök tuŋ bɛ̈th. La rë rin ke Yecu Bɛ̈nydït, mɛnhde duööt ku dhïnde piɔ̈u. Abo yen la yum ku dööt piɔ̈u, ye ke la të le rin thïn, rinken piɛth, rinken mit. Ŋäthde piny nɔm yum paan nhial, rinken piɛth, rinken mit ku. Ŋäthde piny nɔm yum paan. Lɛ̈ŋku në wapiɔ̈ɔ̈th 1 minute. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, nyucku piny. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, wɔ cï bɛ̈n ku thaa cï lɔ. Kë tueŋ ba lueel ye köölë, ku we ye kɔc ka kunɔm ë thiëc Nhialic, ku jɔl a Kërthanoi tɔ̈ në Nairobi, ku kɔc tök daai në ɣän kɔ̈k tɔ̈ ke thïn. Në ye köölë, ke yen ke kööl cï Nhialic juiir, bï wɔ nïm ciɛɛt, ku bï ya bye bye, buk looi nɔŋ babada Nairobi tënë. Këde rou, aa kɔc ke rou ke ka ba ke kɔŋ leec. Baba Stephen, my brother Stephen Mathiaŋ Kuc, ku jɔl a man Ajɔ̈ɔk. Keek, mɛn ɣɔn tɔ̈ wɔ Nairobi tënë, keek acï rëër apiɛth kenë Bishop Nathaniel. Agut bï wɔ tääu 2003 ku 2004, abun ke ɣɔn ruk, ake rɛ̈ɛ̈r kenë Bishop Nathaniel. So, Nhialic kenë week paan de Stephen. Këde rou, ë Mama Margaret. Mama Margaret, gɛm cï rɔt gam në thaŋ ɣɔn, ke ka ke tök kanitha yic ke rou. Go ya nyan koor Deŋ Marou, ku jɔl a yen. Keek aake cak ke yɔ̈ɔ̈k ɣɔn, luɛɛl ë tän tɔ̈u wën Bishop Nathaniel, mɔ̈ɔ̈k ke thïn, raan abä thiɛɛi bï yök. Athiɛɛi ɣɔn acï mama nyan koor cï ca bï jäl, ka thiɛɛi ɣɔn acï mama Margaret acï juat yic, ya bï Bɛ̈nydït bï tök kenë yïn. Këde rou, ë kööl wäär jiël baba Bishop Nathaniel ben jäl, ke wɔ ke cï bɛ̈n, ɛn acï bɛ̈n nɔŋ keek tënë. Aca ke bï yök kenë mama Ruth Hawa, ku jɔl a yen. Na leŋku pɛɛi nïn 17 pɛɛi rou, ku bï Bishop jäl bï thou pɛɛi nïn 24, aa nïn ke dhorou. Leŋda yic, ke yen Bishop Nathaniel, Acï lɛ̈k ka, ku acï lɛ̈k Margaret, can wɔ ke cï jam ku jɔku dhuak ëkööl thɛɛr kuɔn ɣɔn yic. Go ɣɛn yɔ̈ɔ̈k, ku lueel Margaret, yen ke baai nɔm. Akër wɛ̈ɛ̈r ɣɔn cï lueel ke ɣɛn tɔ̈ thïn, Mama Margaret, kë ye Bishop Nathaniel ë min ë lɔ̈ŋdɛn ɣɔn yic, na na de kë yïn ye baai nɔm, akaar ba lɛ̈k yï man, cïn Bishop Nathaniel cïn jäl, yïn cï määth wën paan Bishop Nathaniel, yïn cï määth wën Atɔŋdït, ku yïn cï määth wën Bishop Nathaniel. Mïth ke Bishop Nathaniel ka ye ke kööm. Na cï Bishop Nathaniel ca jäl, ke ye dhiac, ke ye ke ta, yïn ke mamaden, cï mama Atɔŋ cï waan, ku yïn cï baba Nathaniel acï waan, apɛiken ke, yïn mïth ke Nathaniel. Na cak ku cak ya rac, ka bï Nhialic në paan nhial, ku tiëp de Nathaniel abï kakuɔ abï ke ya waar yiic. Ku lɔn tɔ̈ Bishop Nathaniel, mamadu ë riääk, ku yïn kën piɔ̈u päär. Amira acï bɛ̈ɛ̈i, ku yïn kën piɔ̈u päär. Ke ka kedhie aca ke luööi, acï Nhialic ke yïn piŋ, ku baba Nathaniel bïnyde yic, yïn cï kɔ̈ɔ̈c wën ë yek, Nhialic kenë yïn. Kë yen ee këdiɛ̈, ke ba jäl lueel ke we ye kɔc Kërthanoi tɔ̈ tënë, wɔ wɔdhie, Bishop Nathaniel acïn raan nɔŋ ater kenë yen. Agut man cïn ca jäl, acïn raan nɔŋ ater kenë yen. Na nɔŋ aterdun yï lueel, ku lueel Bishop Nathaniel ee nɔŋ ater, ka nɔŋ raan cie yɔŋ, ku duɔ̈p aɣääc. Na le tɔ̈ paan nhial, ku ye kë yï yök ke yï cï Bishop Nathaniel cïn ee yɔŋ, ka kë cïn ee looi adï, ku ye yïn bï aterde jäl lɔ guöör ë ke luɔndu. Ku na ye ke yen Bishop Nathaniel, ee raan ëbɛ̈n aye puɔ̈l. Ee kɔc puɔ̈l ke piɔ̈u, ku ee kɔc puɔ̈l ë lɔ̈ŋde yic, ku ee kɔc puɔ̈l ë pïïrde yic. Nhialic abï tɔ̈ tiëpde abï rëër, ku ka bï Nhialic abï thieei. Na ye deŋ ye wɔ tueny, ke wɔ cï ke ya yoor na thiɛɛi de Nhialic. Në ye kööl cï wɔ döŋ piny tënë, ku Bishop Nathaniel ë jäl, ë ya bï cök ke Nathaniel bï lɔ duk, ku bï ya nyäc, bï ya deŋ cie tɛɛm, ku bï paan Nathaniel mïthke bï ku pial, ku bï wɔɔk ya de wɔ kɔc cï Nhialic gam ke wɔdhie cieŋ cït, ku raan cï cieŋ cïŋ cït, bï Nhialic bï dhiac ke tɔ̈ kenë wɔɔk në pïïrda yic. Kë ye këdï thökdiɛ̈, acan thaa cï lueel nhial, akaar ba lueel, wek Kërthanoi wedhie, kɔc tɔ̈ ɣeer, kɔc tɔ̈ Junub Thudan, kɔc ke tɔ̈ Kenya tënë, raan cï këthiinde cï tääu në jäl ë babada yic, ku ruɛc cïn ë ruai, abï Nhialic abï lɔ cuɔɔr në pïïrde yic. Na nɔŋ këdun ca bɛ̈i, ku ca tääu, ke Nhialic kenë yïn. Wek kɔc ke Kenya chapter, kɔc ɣɔn kën lɔ, ku thaa ɣɔn cïn e lueel a Bishop Nathaniel abï tïŋ, na kën ku tïŋ ɣɔn, ka yuku tïŋ në tiipkuɔ. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, man cï we bɛ̈n tënë, ku athiɛɛi de Nhialic abï ŋɛɛ, abï biɔ̈ɔ̈k në bunden tɔ̈ thïn yic. Abï ya lɔ bïïdu, ku abï ya bɛ̈n thïndu, ku Bɛ̈nydït abï tɔ̈ kenë week, ku we cak leec. Rin ciek aa ke ɣɛn ke Jɔn Pancol, ku na cäŋ dun liɛɛt. Kɔc kedhie, kɔc cï bɛ̈n, aya lueel awok, wok bɔ̈ bï ŋɛk bï këthiinde bɛ̈n lɛɛr. Ɛn agäku Bishop Nathaniel rin, ke raan ëbɛ̈n ee tɔ̈ ke mit piɔ̈u. Kë miɛt yï piɔ̈u ee jɔŋdït ë Nhialic wään ye tɛ̈ wɔɔk. Yen ke miɛt yï piɔ̈u, ku yen ke miɛt ya piɔ̈u. Yen ka cä we yen tïŋ man arëk yen, ke kɔc juëc cï bɛ̈n ke. Athiɛɛi yen ka ye ŋɛk, yen ka ye diëëi. Acuku tïŋ në ka duɛɛrke, anan wën ee wo thuai aya. Kën yen ka ye cɔ̈k athiɛɛi rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tɔ̈ wek panda, cï man a wun ë Nhialic Margaret Anuän ë Mabiöör, ka cï keek looi, ai ka ciɛn ke wo kony, ku ka ciɛn ke panda kony. Ɛn a tɔ̈ ciɛɛn de raandït ë kɔc yiic, ke baai ke riääk, ku na tɔ̈ athiɛɛi, ke baai ke pïïr. Margaret, Nhialic kenë yïn, wën ë tiimdu, wec babada cäk boom, ku acäk muk. Wään jiën en acïn dhiën de piɔ̈u rin ke Bɛ̈nydït. Kënë aye wo aya nïn lɛc rin ke Nhialic, wën ë wun de Nhialic, Simon Ayuen Cuet Amac, jɛn a tɔŋkun, ku jɛn a wo wodhie rin ke Bɛ̈nydït. Acïn lueel a wo cï ke nyääŋ märkua, märkua ke kï ke käk. Ke kï ke käk. Yen we märkua, we lecku keek. Ëna ye raan ku ye luui kenë yïn, ku cia jän ke kë wään ye looi, aye ŋot ke yen ye looi. Na yeku lɔ ku tuk wɔ nhiɔn në wenïïm, ke we bï ya lɔ̈ŋ wook cï man wään ë Wärda lɔ̈ŋ në wɔɔk. Ku jɛn aa kɔc ke Nhialic kedhie, rin ke Bɛ̈nydït. Kënë wa wuut ke Nhialic dït, aya lueel a Yecu Kërtho kenë wɔɔk. Wo cï Wärda cuk ruai në ye köölë, ku na tɔ̈u Nhialic piɔ̈u, ke yen acï bï ya jän në wopiɔ̈th. Wo kɔc ka ku nɔm de thiëc Nhialic, wo ya bun ke tɛ̈ Bishop Nathaniel keek. Na kɛ̈cku në ye köölë, në luɔi de käk Nhialic yic, ke yen ka miɔc wook. Cï mandiën, yen ë tɛ̈ɛ̈u ɛn ke ya bɛc, ke tɛ̈ɛ̈u ɛn ke ya lɛc rïtda, ka tɛ̈ɛ̈u ɛn ke ya bun, rin ke Bɛ̈nydït. Ku yen ke cɔ̈ɔ̈k de ŋɛk cï man wën cï Canon Gabriel käk ke kueen. Kënë acï Bishop Nathaniel cï bï ya jän wopiɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan de kë cï luɔ̈i yïn, acie bäth nɔŋ yïn. Yen kɔc cï bɛ̈n kedhie, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Wo cï Wärda cuk ruai rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kenë wek, kan cɔl Sarah Col Kɔ̈t. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen apiɛth arëët ë dïït ë wo cï thök. Deŋ kï kë cak tïŋ, ku akucku buk gɔl nounë. Të jënë jäl tënë buk gɔl të yïn ya kucku. Ee kënë yeŋa cï wo jam, yeŋa cï wo yen teem. Mamada, abuk man ye man mïth ke Archbishop Daniel Deŋ Bul Yak, abï rɔt jɔr ku abï we wave. Bï we wave. Acï bï jam. Malec. Ai. Acak tïŋ. Ee wɛ̈ɛ̈r piɛth. Ee nyuɔ̈ɔ̈c mama. Mama man mïth ke Joseph Makir Ator, abï rɔt jɔr aya ku bï we wave. Ee wɛ̈ɛ̈r piɛth. Mama man mïth ke Bishop Maŋäär Mamur, abï rɔt jɔr aya dɛ̈r ku abï we wave. Ee wɛ̈ɛ̈r piɛth. Ee yen. Apiɛth arëët. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Päl ke ɛn ke awäc. Deŋ acï bɛ̈n, ku mïïth awën cä ke looi abï bɛ dhiac ke be liɛɛr bä ke wuɔ̈ɔ̈m të yïndï. O bïk jam ŋu? O raan tök abï jam ë diäär ke bï cïï biicu. Kalath ka cï piath mama Buŋdït abï, ke ka bï rɔt jɔr ku bï jam. Aiwa, mama. Ee kë cï piath, acän bï a wo jɔ lueel wo kɔc tɔ piny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. We ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie në nyïïnkun yiic, acïn kë bä bɛ kueen. Alɛɛc yen ka yiën Nhialic. Nhialic cï wo cɔɔl, ku cɔɔl wook ë mïthke. Nhialic cï Gäräŋ Anyieth Jaŋdït cï cɔɔl, ku cɔɔl ë dupiööc, dupiööc de wɛ̈ɛ̈r ë Nhialic, raan thiekic, cï thiäŋ ë Jɔŋdït de Nhialic. Aca ka man liu dhamanë, ke wäku nɔm de thiëc Nhialic, ku kë cɔŋ Kërthiano ëbɛ̈n, an cï mat wën akïm ë deŋ pän ke ɣɛn. Petero de tök, chapter 2, ku cök 1 agut en cï 5. Aba kueen, acan ë të piɛth ë tɔ̈ Bɛ̈nydït, or ye Bɛ̈nyda Gäräŋ Anyieth Jaŋdït. Aba kuɛ̈n wek ku piɛŋkë ku duɔ̈kkë ŋuɛ̈ny. Aye lueel ayen nyaai ke kɛɛc de piɔ̈u ëbɛ̈n, ku dhuɔ̈m ëbɛ̈n, ku jam kööny, ku wek, ku jam rac ëbɛ̈n, ku yakë ciëëk ke wëi kɔɔr cïn yiic dhuɔ̈m. Cït mïthii piac ke dhiëëth, bäk ya cil në keek agut luäk kääc de piɔ̈u de Bɛ̈nydït, acäk thiëëp bäk të nɔŋ yen, yen kuur ye pïïr, cï kɔc rɛɛc, ku cï Nhialic lɔc, ku kook yen, ku week aya, we bï ciët kuur ye pïïr, we ye ke buth, ke we ye ɣön de wëi, bäk rem de bäny ke ka ke Nhialic lɔ jik, bäk kuc de wëi ya miaac ye lɔ yum të nɔŋ Nhialic cït Yecu Kërtho. Kënë ke wɛ̈t ë Bɛ̈nydït. Kërthiano ëbɛ̈n ee kë ba lɛ̈k week. Gäräŋ Anyiɛth ë Jaŋdït aa ye ɣön de wëi. Gäräŋ Anyiɛth aa ye ɣön de wëi, aa ye raan ëbɛ̈n bɛ̈n të nɔŋ en bï lɔ̈ŋ në yen, ku bï kë ye cɔl Nhialic bï bɛ lööm. Kara yïn cï ye ɣön de wëi, ɛn Mama Debora ca ye ɣön de wëi, na ye ɣön de wëi, yïn raan cï Gäräŋ ca guɔ̈p bɛ̈n, ɣɛn alë ba lueel an, ka jɔɔk luɔi ɣɔn tɔ̈ wo Juba, yï Mama Rebecca ku ye kɔ̈k kɔ̈kdï, ku jɔn aa raan gɛ̈ɛ̈k. Yan ŋic kë ye cɔl Jɔŋdït ë Nhialic të nɔŋ keek, ke yï Diŋ Ajäŋ Maläŋ, Daniel Deŋ Bun, Maŋäär Mamur, ku yen, ku jɔn aa kɔc juëc. Ke kë kaar, waku nɔm de thiëc Nhialic, acä ŋic ka ye kë piɔ̈ɔ̈th, ku ayak piɔ̈ɔ̈th ka ye röt athɔ̈n week. Gäräŋ Anyiɛth wään we liu wedhie, acï liu. Cakë röt ë ɣön de wëi, cï man ye Yaba Gäräŋ Anyiɛth ë yen ɣön de wëi. Aluɔn ë Mabiöör Gäräŋ, yïn ca leec arëët. Nhialic de paannhial abï tɔ̈ kenë yïn, ku kuandu bɛ̈n. Wek Mabiöör Jɔn, Gäräŋ Anyiɛth ajän. Gäräŋ Anyiɛth aye liu. Raan ëbɛ̈n ë tɔ̈ wään ke ye Gäräŋ Anyiɛth ŋɔ̈ɔ̈th, ana ca ŋö yiëërë, ke mac abï Gäräŋ Anyiɛth abï lɔ liu. Jakë mɛ̈ɛ̈ikun cɔt dɛu, ku duɔ̈kkë be cä liu. Aleluya. We cakë leec wedhie, we mïth cä gäm purtha. An, ë bɔ̈ cï ke ya kat, acan kë ca looi yïn raan, ë lazim bï thök të ŋic. Yïn ca leec wek ë nyïïth thii ya wään cä lɛɛr, arab ala Bor. An cï la Bor, an cï baba acä la luɛɛt piny, aca tïŋ. Kë ye kɔɔr thääpë, luɔi rɔt Bɛ̈nydït, Bɛ̈nyda Gäräŋ Anyiɛth, acuk thön ë yeköölë. We cakë leec, purtha cäkë yiën ɛn, abï Bɛ̈nydït abï we thiëëi. Wo ka ye mɛ̈ikë, wo cï lëu wo bï wo ciëc a jam. Haleluya. Amen. Oh, ca thök. Acï thök, acïn kë bɛ̈ɛ̈i. Ee yen. Apiɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc ka juɛɛr, kɔc ka juɛɛr. Cak pïu cak tɔ̈u nou. Kɔc ka juɛɛr diëk pïu cä tueny ke yiicde. Bɛ̈i keek të thiɔ̈k, lɔ̈k ke bɛ̈i keek, lɔ̈k ke bɛ̈i keek wo cï thiɔ̈k. Ai, pïu acï ke be ke tueny yiic, bɛ̈i keek të thiɔ̈k, kɔc ka juɛɛr, ajɔ röt. Ë man tɔ̈ jam athok an cï la dhuk, akun nɔm thiëc Nhialic. Akun nɔm thiëc Nhialic, yen ka juiir ajuɛɛrë. Ku man en juiir en ajuɛɛrë, aa kɔc ke diäk, kek acï döŋ. Kɔc ke diäk abac, kek acï döŋ. Mama Debora, alam ë dak, yen kakë jɔ mɛi ëtɛ̈ɛ̈në, ku kek aa ye lɔ̈ŋ, ë lɔ̈ŋ kek aa ye tuɔ̈ɔ̈k nyin, kek aa ye tuɔ̈ɔ̈k nyin. Mama Debora alam ë dak, na cï bɛ̈n, ke ke bï thök, ku dam microphone, yen mama Rebeka Luɛnh Wël Akɔ̈u, acan bï we mɔ̈ɔ̈th akɛ̈n ke bɛ piŋ röl, na cï thök, ke ka ba yen Peter Mabiöör Jɔn, na cï thök, ke Mabiöör Jɔn, yen ka bï bishop jɔ cɔɔl, acan bï bishop, bï wär Nhialic, bï lueel ku bï pïu, bï ke thieei, thiëëc Nhialic pïïr. Deŋ Atuany, ku alam dït aya lueel bï jam tëde tï, wël de raan Deŋ Alïk. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Acï mama Mary jɔ cɔl dït ku Mabiöör Jɔn Peter, acï ke bɛ̈i. Wek akun nɔm wedhie, dɔm ŋa ŋa cin ku duaal, ku duaal wedhie, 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 cïn raan bï yök kenë ŋɛɛl të puɔ̈u wok. Ɛn raan jam tënë ɛn ë cɔl Debora Alam Däk rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thaar cït kënë, wek kɔc ke Nhialic, kë loiku tënë, Nhialic alëu bï leec ë kajuëc, cän jäl babada Nathaniel, adek akënë riɛl abï kɔc aa jam cï man kääc ɛn ë tënë, alëu bï kɔc nhiaar. Na wën, aye Nhialic ke kɔc riit piɔ̈th, ke yen aye wo jam ëmɛn cï këthiinde. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen kë tueŋda, ke we akutnɔm thiëc Nhialic, we cä ke leec arëët akutnɔm de Nairobi, ku akutnɔm ëbɛ̈n ë ɣɔn wääc. Wään ë yen tɔ̈u wok, wek kɔc ke Nhialic, wok ke ye lɔ̈ŋ ë ɣönkuɔ në luëkkuɔ yiic, ke bï kulan bï babada paan ë cɔl Junub abɔ̈ ke bec. Na bï ke tuaany, ke wok ke wo ya akutnɔm de Nairobi ëbɛ̈n, wo cï röt bɛ̈n cɔɔl, ku luel wook, wo bï lɔ röt mat të bec babada thïn, yen ka bï wo lɔ thïn, yen ka bï wo lɔ̈ŋ ya lɔ looi thïn, në ɣönkuɔn ke luëkkuɔ kedhie. Wo cï röt bɛ̈n mat en, ku ee këde tuanyde, yen ke ye wo bɛ̈n. Ku buk bɛ̈n lɔ̈ŋ paan Aluɛ̈t Mabiöör, kë cï bɛ̈n aa rɛɛnde, ee bïny ë mɛnh Aluɛ̈t. Kakë, ke ka ye wek akutnɔm tïŋ wään ke we rëër paan Aluɛ̈t Mabiöör, ku loi looi aye Nhialic aye ke teer. Acie man adekë kɔc kën aa bɛ̈n paan Aluɛ̈t man, man kë Nathaniel, ku acie lɔ̈ŋ man kë, anɔŋ londe kë cï tɛ̈k keek bïk looi. Ku kɔc ke cï ke tɛ̈ɛ̈r lon de babada, aake cï ke tɛɛr raan ë bɛ̈n ë thaa thok ëbɛ̈n paan Aluɛ̈t Mabiöör. Ɣɛn, an lec mamada, Margaret Aluɛ̈t Mabiöör, aca leec arëët ye kööl cït kan. Mama Luɛnh wël akï Rebecca, ku lan cïn akutnɔm juiir, ku yok jɔ cath yen, acï bɛ̈n lueel ku lueel, Deborah, ku week we mïthkï, na kaarkë bä akutnɔmdun bï riɛl arëët, ke ka nɛŋ tiiŋ ë cɔl Aluɛ̈t Mabiöör. Alëu ba lueel ke rɛ̈ɛ̈r thïn, na luɛɛl ë ke liu, de ka lueel aka leec rɔt, ku ka pïïr. Aluɛɛl ë määt ke röt Aluɛ̈t Mabiöör, të cï wek akutnɔm piɛth cïn kënë kuany. Yen ka bä akutnɔmdun riɛl, ku yen ka bä akutnɔmdun piath, ku ana kuc Aluɛ̈t. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ëmɛn ë kööl cït kan wek kɔc ke Nhialic. Ku Aluɛ̈t Mabiöör, ku tɔ̈u ke ye bishop cï man tɔ̈u baba Makër Atot, ke yen adek acï Nhialic nyääŋ akutnɔm thiëc Nhialic nɔm. Kërtho Bɛ̈nydïïtda, lëu ba lueel ke we rɛ̈ɛ̈r thïn wedhie. Yen alëu ba akutnɔm muk, yen Aluɛ̈t. Ku jakï bɛ̈n bɛ̈n wek kɔc ke wedhie. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ɣɛn, wek kɔc ke Nhialic, an cï Peter Kanon Mabiöör Jɔn, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït kiëk Nhialic kuɛ̈n ënë wok kueen ëtök ëtök, ee kɔc gɔ̈ɔ̈u. Wääda, Bishop Joseph, ku jɔl aa Kanon dït ke märkuɔ, we wedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke märkuɔn ke, ku wääda. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen thaar cï bɛ̈n man acie thaar arëk, anɛŋ kë cïn ye cä paandan ɣɔl, anɛŋ rin ke. Yen thaar kɛ̈ɛ̈c wok tënë ku acak bɛ lueel. Acie thaar nɛŋ kë piɛth rɔt bɛ piŋ ku deŋ atueny. Na tuany deŋ cï man tuany yen, ke këdiën ba lɛ̈k week, wek akutnɔm cï bɛ̈n ë ye köölë. Ee gïth athiin lueel raan ke cï nyuc ë thuk thok, thuŋ de jalap. Na ɣɔn acï nyuc ke jɔ lueel ëlë ɣö, jɔ mɔny jalap yɔ̈ɔ̈k ku lueel, ajuth, ajuth, bär kä bï raan ɛn ku thoŋ arëp akuɔi, ee këde kɛ̈u ɛn aca piŋ. Go lueel ë thiak, ye raan cɔk cɔl ala ajuth, anɛ cɔk arëët, lueel ken acɔl ala ajuth ye ca dhiɔp ë cɔk ɛn anäka. Ëmɛn ye wok ë lueel ŋɛk aman ŋɛk, ku ŋɛk aman ŋɛk, ku kɔc acï yiëlë. Yeŋö ye wo cie tɛ̈n kui, man ye cie tɛ̈n kɔc kɛ̈ɛ̈k? Kɔc ke Nhialic acï purtha acï yöök man tɔ̈u jam wo thook. Ye raan ye kam, raan ë thiɔ̈k ëkööl amiäk ke raan ë thiäk, amiäk tui ke raan ë thiäk, amiäk ke raan ë thiäk, ku kek acï tɛ̈n, acï purtha yɔ̈ɔ̈c cï kɔc tuɔ̈ɔ̈m kɔ̈ɔ̈th, acïn të be wo röt bɛ kony. Kɔc ke Nhialic, agut cï man kääc ɛn ë tën cɔk raan a luɔi rɛ̈ɛ̈c cït ŋö dek aca wui yen, dek aŋiɛc man ë duriëth, yen cath ke keek kɔc. Cie tɛ̈n ë kɔc kɛ̈ɛ̈k, kɔc ke Nhialic. Na nɛŋ të bï wo cie tɛ̈n lëu thïn, ke wo märku, ku buk cie tɛ̈n buk bɛ mät thok, abï kat wei wo yiic, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ye guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c ë cie tɛ̈n, ayiëër ye ke luɔ̈i kɔc akarac. Yen ëman ë löm kɔc ye riɛɛr bï wo cie tɛ̈n cou. Ku buk Wääda, na ye akutnɔm thiëc Nhialic, ke ka në kɔc mac en. Kɔc cïn ke bï dɛɛp piny akutnɔm. Kɔc mac en atɔ̈u, acï bï pɔ̈k. Abï ŋot ke tɔ̈u akutnɔm dan, agut cï thök de pïïr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku ke kɔc wään cï ke piɔ̈ɔ̈th dɛɛt, kek acä wec aguiir tënë ye kööl, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, le raan ë cɔl Agɔn ë Leek Agut Nyaaŋ. Wään jiël babada nyin ke wɔ la bï, acie piɔ̈u bɛ riit, ku yuk kɔc, yuk wook, yuk wook, ku riit ë piɔ̈u abï yup abï lëu. Ŋɛk acï bɛ̈n jɔ la kaar ku la ŋɛk kaar ku la dhiën col, kekë telepunde. Monica, acï wɔ bɛ̈n yuɔ̈u ë piɔ̈nden ëbɛ̈n. Kënë, we diäär, kë ɣɔn looi Yecu, ɣɔn jiël Yecu nyin, aa diäär, kek acï bɛ̈n kɔc lɔ raŋ thok. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke jäl babada wään, a we diäär, wek acï bɛ̈n bɛ̈n, ke we cï babada bɛ̈n buur, ke we ye diäär. Rin ke Bɛ̈nydït, ku jɔk bɛ̈n bɛ̈n ke yï röör Wääda. Ë man tɔ̈u raandït, acï wɔ jɔ bɛ̈n yök. Kërtho Bɛ̈nydïtda, can yen ke mony mat wɔ yiic piny de Nairobi. Cie yic, yen wek cak ke muɔ̈th kɔc kuɔ. Ajäŋ yïn cï cin kuath kuath akɔ̈u. Mariŋ ei. Baba Solomon yïn ca muɔ̈th, Kim Deŋ, raan nɔm bï biɛt kɔc ke Nhialic. Can man wën cɔk acɔl ë riëëu. Ku jam bï bɛ cuaat, yen raan maan ë ŋuëë, an, acï cɔk wïc looi ka cï raan dhiëëu. Yen ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ku jakë wɛ̈t ë cie tɛ̈n jakë luaal, wedhie du ye lueel ŋɛk acä luɔi kënë. Du riëëth ë kɔc ke kɔc ke Nhialic. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Maŋkë mama, ee yen. Raan bï bɛ̈n ëmën, lɔ̈ŋ acï kɔc bɛ̈i kedhie. Simon Bul Biöör, acä man cï thaa jɔ lɔ ke cïn baba luɔi yen. Ka cï tëduɔ̈në, ku ba kɔc ba ke week. Simon Bul Biöör, yen ke secretary de tuk nhiɔl. Simon Bul Biöör aluel cɔl mäth kɔc, acï bɛ bɛ̈n. Acï bɛ bɛ̈n kë cï looi ye këdït. Jɔ nyuc piny. Ee luɛn dhït ka bɔ̈. Margaret. Gara, Margaret aye lueel we cak muɔ̈th kɔc kuɔ. Dhiënda, kalas. Margaret. Wathii kuïn atueny yic. Kalas ba Margaret, ba tɛ̈t. Abï bɛ̈n, abï bɛ̈n, abɔ̈, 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 abɔ̈. Wer. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï kɔc dït ke Nhialic acä ke muɔ̈th, babada Joseph. Yïn ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Märcïn ë Kërtho, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Sara cï lɔ. So, ee Nhialic en ka ca dhuɔ̈k lɛɛc. Acï wɔ yiën fursa cï wɔ nhïïm määt në ye köölë. Ë kë bï wɔ bɛ̈n, buku babada, buku bɛ̈n ruai. Wɔ kɔc wään ke Nairobi tënë, kɔc wään cuk ke waan, wɔ cï Nhialic cuku leec, cuk wɔ nhïïm bɛ kuöör në ye köölë. Buku Nhialic leec fursa cï yen wɔɔk cï wɔ nhïïm bɛ mar. Fa we cak leec, kɔc ke Nhialic, kɔc cï röl piŋ ku acï bɛ̈n. Ë deŋ cï wɔ tuenyë, ë deŋ athiɛɛi. Ŋɛn wɔɔk në ye köölë, abï lɔ ke ca thiɛɛi de lööm, acan babada tök kën wɔɔk spirit. Ë Bishop Nathaniel, apïïr në tiëp paannhial. So Nhialic paannhial acuku leec. Nhialic alɛɛc aya, ë märkuɔ, Mama Col dït, ku Rebecca dït. So Nhialic alɛcku, cuk wɔ nhïïm bɛ mar kënë week në ye köölë. Kɔc ke Nhialic, Nhialic anhiaar wɔɔk. Nhialic anhiaar wɔɔk, ku Bishop Nathaniel, acï kɔc juëc, acï ke piööc, cï man cïn ye lueel wën ë kɔc tueŋ. Fa ŋɛn ë wɔɔk, awälänyde, yïn ba wälänydu aba ja ŋic, bïn ja ŋic tɔ̈ thïn apiɛth. Fa kënë, acïn të dït ban lɔ, an lec Nhialic, ku nyïïr aka ciën wään, wään ciɛth wɔɔk keek, abuk weet piny Bor, so Nhialic acuku leec. Mäth den yadä aba gäm week aya, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen. Shukran. Shukran, Margaret. Ë gurum yakë tïŋ, kek aa kɔc wään cï lɔ ë side Bor, aake ye rɔm ku kake ye rëër ëtök. Ëmɛn abï röt jɔ̈ɔ̈r, jatkë röt wek kɔc wään, kɔc cieŋ uniform, jatkë röt, uniform cieŋ aluäät, jakë kɔc wave, jakë kɔc wave. Okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Acie ke ka pɛ̈i ke gurum, gurum wään cï lɔ Bor, ku jɔn Mathiäŋ kuc, jɔ wo la tääc. Arabu ku jɔ acie ka tɔ̈u Nairobi. Mathiäŋ kuc yïn ca leec arëët tëduɔ̈n, ku yïn agɔn aleek, athiɛɛi bï ya tɔ̈u kenë week. Gurumda we cak muɔ̈ɔ̈th, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin, amin, mama. Ee yen apiɛth arëët dïïtë. Ee mama Rebecca Luandhït ŋa jɔ bɛ̈n akɛ̈n kë bɛ piŋ röl, abï röl athiäp ëmɛn. Bï röl athiäp ëmɛn. Yen ë mama. Ee cök töŋ. Wo. Baba. Ya, de wela kau. Amat. Wow, wow. Ya, mama kai. Cï Nhialic cï puk. Ba cu rot ënë. Ba rot amu ye kënë. Ee yen. Ee yen, ee yen. Yak nyuc. Nyuɔckë, nyuɔckë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Aye lueel alë, ë jɔ wɔ dhöm ei, jɔ wɔ nuaan ë run cï kur ei, cï wä wɔ luiit cï man ë cuɔɔr, kony guut alɔ wɔ taŋ jɔ. Ye piny wɔ nuaan ei, jɔ wɔ dhöm ë ruɔn cï kur ei, cï wä wɔ luiit cï man ë cuɔɔr. Alueel bɛ̈i miɔɔr, ye bɛ̈i thɔ̈, bɛ̈i ajïth, cak atik, cal manydït ë pan athiɛɛi, acïn bï bɛ cuɛt ë piandït la jolon. Alueel bɛ̈i miɔɔr, ye bɛ̈i thɔ̈, bɛ̈i ajïth, bɛ̈i miɔɔr, cak atik, cɔl manydït ë pan athiɛɛi, acïn bï bɛ cuɛt ë piandït la jolon. Dɔ̈ɔ̈r de lim ë tɔŋ waarɛ. Jɔ wɔ dhöm ei, jɔ wɔ nuaan ë run cï kur ei, cï wä wɔ luiit cï man ë cuɔɔr. Yak gam yen ë looi määth. Cak luɔk cä rɛɛc nɔm. Jɔ wɔ nuaan ei, jɔ wɔ dhöm ë ruɔn cï kur ei, cï wä wɔ luiit cï man ë cuɔɔr. Guut alɔ wɔ. Alueel bɛ̈i miɔɔr, ye bɛ̈i thɔ̈, bɛ̈i ajïth, cak atik, cal manydït ë pan athiɛɛi, cïn bï bɛ cuɛt ë piandït la jolon. Adɔ̈ɔ̈r de lim ë tɔŋ waarɛ. Jök aluth, jök alundhië, jök alundhië. An jɔl yuïdhi. Bari, ba tääu. Wala lilo, wala lelo, diɛŋ ka wut tïŋ jɔk acath ke liath piny tɛ̈n acie raandiɛn nye. Diɛŋ ai cath ke liath piny cie. Tɔ nɔm riir riir, atɔ nɔm kon kon akɔɔr bï, awoŋ akɔɔr bï cuet thuk acie raande ruai riɔ̈ɔ̈k. Ruandɛn wän cïn a jɔl ye ya, ruandɛn ë ruan yan ke ka wat yen ka cï wa wat de tiam ageer kɔ̈u. Ë ruan raŋu ke ka yen ka cï wa wat dun wa geer kɔ̈u. Macök alundhië, macök alu. Nyuɔ̈ɔ̈c ke piny, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn ëmɛn thiin cï kënë cuɔp ëköölë, ku wek ke röt thii cï we piɛth riit ë märkuɔn cökë, aya lueel aŋɛk abï yen këthiin kui. Këde ka bï Nhialic de yen ë ku ka kui. Raan rëër wɔ ye nɔm wɔ rɛ̈ɛ̈r pïu nïïm ëmanë. Ku pïu ka ka nɔŋ ka diääk thiu ke wɔ yiic. Ku raan bï keek akuckë. Ye raan ë mit piɔ̈u ka lueel ka cï ber jäl ke yök ke tök ka wɔ bï tɔ̈. Ye raan ë lueel en ka yuɔɔr ke cök bï jäl tɔ̈ kën ke tɔŋ ciek ka akucku wädhie agut ɛn. Yen kë ya lɛ̈k we, aa kakuɔ wäär ye wɔ ke jɔk cuöny. Ya cï piny wɔ nuaan, jɔk wɔ dhom ë run cï kut wɔ ka ke nyiɛc jɔk paan Bor wän Mary Acol Deŋ. Ku Rebecca Yɛn Riääk, ku Rhoda Kon Gäi. Nyïïrkuɔ Bor ë gɔl cuɛi këër agut cuɛi thɔn, wɔ ka ke nyiɛc jakuön. Ë man cïn ke nyaai we cï ke kɔ̈i, ku we cï ya mïth ke Nhialic wedhie, wedhie, wedhie. Yen na ye ben luɛɛk, yïn duɔ̈n raan dɛ̈ bɛ lɛ̈k kë looi yïn, bï raan dɛ̈ cä lany, ye raan dɛ̈ ŋïn cï guɔ̈pdu, ku ye raan ŋïn ke cït mɛnh moor, ku ye ŋïn man tɔ̈ wɔ wän Rebecca Yɛn Riääk, ku Rhoda Kon Gäi, ku nyïïr thii kɔ̈k, acie cak ke kuc rin, an, jɔ rɔt bär atök. Aya lueel a week, we kɔ̈th ke Nhialic, wek ke ka të luaak ke wedhie, wedhie, wedhie. Na cï monydu, cï monydu thiëëk diäär, ke duɔ̈n lueel, "Amadiën abï monydiɛ̈ jɔt acïn kë tɔ̈ ke ye." Yakë röör ca thiëk, anyiɛɛi we bä läät. Aluɛɛl aca cuɔm ke dom Nhialic, röörkuɔ aake cuk ke piny wäär anɔŋ kɔ̈u diäär ke diäk. An, Rebecca diën anɔŋ kɔ̈u diäär ke diäk, a wäär näk mïth cie, ke mïth ke monydiɛ̈ aa boom ëmanë. Ku të cak ke yök nɔ, ee yan ke til. Acïn kë ye tiɛɛl kuny kɔc nyïïr akäcë. Ku wek ë mïth cie, wek cie nyïïr akäcë, an cï dhiɔp. Yen tiɛɛl apäl. Tiɛɛl ka lëu acïn raan cä til, ku acïn raan cä nyöŋ, aja lɛ̈k we amoor, acïn guɔ̈p tiɛɛl nyaai kë tiɛɛl. Na nɔŋ jɔŋdun ca kɔɔr bïn monydun bɛ̈i piɔ̈u wïc guɔ̈p ke nyaai ku, ku ye Nhialic lɔ̈ŋ yen ka bï miɔɔc kë piɛth ku päl kë ja. Wɛ̈t thiindiɛ̈n cɔl Jɔrɔka, aluɛɛl abaai ye com tik, tik ke baai. Yen we wedhie, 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 aluɛɛl aduɔ̈kkë röt gäi, atiŋdiɛ̈ abï la ɣök, ye ŋö ye ɣök kënë ye thiëëkë. Anɔŋ kë ca liëm yïn thiëëkë. Dom aye com ë muɔc, ku dom aye com ë tik. Tik ke wun baai, acïn tiɛɛl tɔ̈ kënë wɔɔk aya ŋɔɔk ke Nhialic kakë abï ke ya kony. Ku tiɛɛl acuk nyaai wäär wan Acol Dɛŋ Nuɛɛr ku Ayan Riääk, ku Rhoda Kon Gäi. Tiɛɛl acuk cuɔu roor, wek rɛ̈ɛ̈r wek nyïïr kua wedhie wek ke kakë, acïn raan thöŋ kënë ɣɛn. Yen aluɛɛl atiɛɛl ka nyiɛɛi, ku na nɔŋ ka cä ke liëm we monydu, yïn duɔ̈n bɛ la löŋ yï tök peei, ye lueel bɛ̈i raan nɔŋ ɣɛn. Na ca ye bɛ̈i ke tääu ɣöndu, ku nyuɛth mɛɛn, ku tääu mɛɛn ke yïn cï dhiëth ya. Acïn kë ye tiɛɛl kuöny kɔc, o thɔn wun kɔ̈k geu. Amath. Ajök londhia. Aŋoot, ë yïŋ abï jɔ bɛ̈n mɔn. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Këdäŋ acï lɔk jɔ dɔm. Aca lueel wëŋ luɛɛl kɔc ka ajuɛɛr. Lɔk we jak, lɔk we jak käŋ cä thiɔ̈k. Ba kek aa tïŋ ke thiɔ̈k. Kɔc ka ajuɛɛr, käŋ abï ke cä thiɔ̈k. Aiwa, ee wɛ̈ɛ̈r piɛth. Në ëmɛn, mama Rebecca Luɛndhit acï jam ke cak piŋ, ee very clear. Ë man tɔ̈ jam athok, ee raan cɔl Atim Sunday, yen ka gät kɔc, kɔc rin wën, kɔc deŋ nuaan, raan bec, raan kën meth yök, raan kën ŋö looi, Atim Sunday, yen ka gät ke wën. Ku na cä Atim Sunday, cï ke kɔc ke cɔɔl, ke tëden ben ë guiɛɛr thïn, acan bï baba bishop, ku abun, ku wodhie wo Krithano cï bɛ̈n, buku lɔ̈ŋ në ke kɔckë. Na cï thök, ke an bï Peter Mabiöör Jɔn aba bɛ jɔ cɔɔl. Ku Mabiöör Jɔn, yen ka bï bishop, yen ka bï jɔ la cɔɔl. Ai, wo cï bɛ lɔ dhuk, wo na tem Sunday, buku piny bɛ nyuɛny. Ëtɛ̈ɛ̈n abï tɔ̈ ya. Pa yïn Sunday, ba cɔl kɔc, kɔc tuany. Kɔc tuany, ku kɔc de ŋa nuɛɛnken, bäk bɛ lueel. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen we cä ke leec arëët në piŋ cï we piŋ ku rëër cï we rëër. Jäŋ Mariŋ acä leec, cï luɔi de Nhialic acï looi. Wek kɔc ë döŋ adhiɛ malec, pälkë wook. Raan cï bɛ̈ɛ̈i ëbën, ee raan thiërdhïc, kɔc ke ŋuan ke ke families. Na cal keek, ka jɔt 30 minutes ku ka lɔ yenɔm, cie yï? Ca week thok ë wunë. Nɔŋ kɔc lim, kɔc lim mïth, ku kɔc bï Nhialic ke miɔɔc röör, kɔc ke abï Nhialic ke miɔɔc röör. Nyïïr awën kënë ke thiaak ke yï Nhialic. Abuku maar ë lɔ̈ŋ Gäräŋ Anyiɛth, jɔl lɔ raan abï mony be ya cɔl mama be thiaak akutnɔmic. Akutnɔm acie pit kë bï looi, ë lɔ̈ŋ yen ka bï jɔ tëë thok. Kɔc awën ke bic biic, ku ka kɔ̈k gum keek, ke cie kɔc lim, ke 54, jarkï röt nhial ë wek ɣän kuɔnkë. Jarkï röt nhial ë ɣän kuɔn, families ke 54, jarkï röt nhial. Na cak kɔc waya, paan Ajäŋ Mariŋ aca gɔ̈r akën döŋ roor. Ai, yen kë ba looi manë, microphone aba yen wäda bï cop ba lɔ̈ŋ keek kɔckë, ë ke kääc, ku bïk nyuc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk gäm lɛɛc, bɛ̈n cï wok bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, yïn cie juiir paannhial, Nhialicda athiɛɛi, buk bɛ̈n mat në këda wundu, Bishop Nathaniel Garaŋ de Anyiɛth. Yen yïn cï wok bɛ̈ɛ̈i, na cï wok bɛ̈ɛ̈i në thiɛɛidu, ku cɔk athiɛɛidu na yiëk kɔckun në ke cï gam, Nhialic de pïïr. Amit ke kɔc ke cï röt jɔt yï ke, Nhialic de pïïr, maŋɛk ba ya thiëëi. Na nɔŋ këden dak, ke yen apial guöp en göör yïn Yecu Kërtho, ke yïn Nhialic ë kɔc cɔk apuɔl gup, kɔc nɔŋ biic tɔ̈ në ke gup, ku jɔl aa kɔc nɔŋ ke göör ë pïïrdɛn yic, mɔ̈c ke Nhialic pïïr, mï ŋɛk la yök në yeguöp në riɛm ke yic, në aköl ɣɔn cïn bɛ̈n në ye lɔ̈ŋ de Bishop Nathaniel, ka cï ke ka cï la pial, ku acï guöp la pial. Thiëëc kek bï gup pial kedhie në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Jakï nyuc piny. Kɔc bï röt jɔ jɔt ë dic dic. Kɔc bï röt jɔ jɔt ë dic dic, aa kɔc lim. Lim meth, ka lim moc, ka lim tik, jatkï röt, jakï röt jɔt. Të lim yïn meth, ka të lim yïn moc, ka të lim yïn tik, ke yïn jɔt röt. Aa kɔc ke 16, ke kɔc lim mïth, ku kɔc lim diäär, ku kɔc lim röör. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Mama Colonel Mary Acol, jɔt röt ba lɔ̈ŋ miɔc kɔc ke raan. Miɔc keek agut tɛ̈ɛ̈n ku Ajäŋ Mariŋ miɔc wɔɔk. Ai, jɔt röt Ajäŋ Mariŋ. Akɔc lim mïth, ku kɔc lim röör, ku kɔc lim diäär, bïk thiëëc. Bɛ̈nydït piŋ läŋda. Aya lɛc yïn Yakobo de rɛm. Awundu Nathaniel në të rëër en thïn, yen ka bï wɔ ben tɔŋ. Ku na tɛ̈ŋku yen, ke ka buk tɔŋ ku nɔŋku yökku. Athiɛɛi raandït cï man cï Deŋ thuat, acï wo tuɛny. Yen ë ka yï piɔ̈u na wutku. Raan ëbën ë jam ɣɛn bï thiaak ba naŋ kɔc. Raan ëbën ë jam ɣɛn bï dhiëth ba naŋ kɔc, wa ɣɛn bï thiëëk. Ke käk aye ke juëër paannhial. Aluel ka ye ke tek Nhialic ke diäär, aŋö ya cïn piɔ̈ɔ̈th diäär yök? Yen ë Bɛ̈nydït, ye ŋa cie ŋa ë yïnɔm, ku ye ŋa cï kɔɔr bï dhiëth? Yen awutku aka cï gäi cïn ke gɔ̈ɔ̈r rin ë kë tam de pïïric, ke wo kat röt yïcin akuc kɔc kën bɛ̈n tök në ɣöötken ë, akën ke yïn ba thiɛɛr ë Gäräŋ de Anyiɛth bï wël ke kɔ̈th. Ku yïn buk leec arëët rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë cï döŋ, aye kɔc cïn ke rinken bɛ̈i, kɔc cï ya lɔ në kueer, aye liŋ aleth cɔl desperate journey. Yen kɔc mïth wään cï jäl kedhie, ke akɔɔr bïk kök, acath ke cök kën aŋoot kën cop ku kën atɔ̈ röör. Ë kɔc kek ka ben ke lɔ̈ŋ keek manë. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Aben ke lɔ̈ŋ keek bï Nhialic, bï ke caath bïk lɔ ke ɣänkɛn kɔɔr keek kepiɔ̈th. Ku lɔ̈ŋë aba yiɛ̈n raan cï kɔn cath ye thaa ɣɔn yen cath, aye lɔ panyundu ke cök, acï Nhialic kony, acï bï ya raan dɛ̈, ee Colonel Gabriel Col Parɛŋ jɔt röör läŋ ë mïth kuc raar, yïn cï cath thɔn. Alɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn daai në riäŋ de paan de Junub Thudan, yïn Nhialicdu ciëër. Ka juëc nuan kɔc ë lan ë tul ë tɔŋ baai agut ëkööl ë Bɛ̈nydït. Nɔn cie yïn, ke dï cï raan töŋ jam në ye kööl ë Nhialic. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, wɔ läŋ në kë cï paanda cï riääk, riääk acï kɔc aa cï ke thiäi wei. Raan töŋ tɔ̈ baai acïn kë pïïr en. Na caku lɔɔr ba rɔt lɔ kɔ̈r kërë pïïr, ke yïn lɔ thondu yök. Nhialic de pïïr athɛɛr, ka ye piɔ̈u në wɔɔk, ka ye piɔ̈u në wɔ, ku päl wɔ kërɛɛckuɔ Bɛ̈nydït. Ku bɛ̈r rɔt dhuɔ̈k wɔ në nhiëërdu ku në kääcde yïpiɔ̈u. Bï paan de Junub Thudan, paan ye kɔc jäl woi thïn në këde riääk, bï rɔt bɛ wël, ke ye paan ye ŋäŋ në bɛ̈n thïn. Kën alëu luɔi Bɛ̈nydït. Ku në ye kaamë, ke ka cï jäl Nhialic, ka cï kök, cï kenïïm ciɛɛr wei, riäŋ cï lɔ cuɛi në keguur, ku në tän tɔ̈ keek ecïn kë looi keek, ku ka nɔŋ riɛɛr. Nhialic kääc ë piɔ̈u ku kuɔny ke, në ke ɣän cï kek lɔ thïnë. Kɔc kɔ̈k aa cath Nhialic, ë yuëëu cïn yic pïu, ku yïn Nhialic, yïn ke ke piɔ̈u guur, cɔk kek cɔk cuun athiɛɛidu. Kɔc kɔ̈k aa ye tɔ̈, aa ye lɔ në bɛɛr yiic, bï bɛɛr teem, bɛɛr cïn ke thook. Nhialic de pïïr, kääc ë piɔ̈u në kɔcku. Acuk ke kan yic cin, ba kek kony në piathdu ku lɔ jiŋdu, yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Shukran. Kë ciëën, ë ba läŋ de mïth cï ke lɔ bɛ̈i aɣeer ke ke cie jam. Kënë acï nɔm riɛɛr, mïth cï lɔ kuruuc, acï gɔ̈ɔ̈r aa kɔc ke dhoŋuan. Ë kɔckë abï wɔk Nhialic thiëëc, bï mɛnh cï lɔ biic bï lɔ dhuɔ̈k ɣööc, bï mɛnh cie jam bï lieu thok. Aban awun de Nhialic, abuna Deŋ Gieu, ba bï lɔ̈ŋ ke kɔckë. Kɔc cie jam, kɔc cï lɔ në kuruuc, ku yen ka bï ya lɔ̈ŋ ciëënda. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ke tueŋ Nhialic pïïr alɛɛc ŋa cuk gäm yïn, në mɛɛt cïn wɔ mat yic, ku ke yïn ke cï wɔ thɔn, buk yïn a thiëc. Yen a Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r ëkööl ë kun thiëk yic nɔŋ yïn. Akutnɔmë acie nɔm mar ke thiëc yïn, kɔɔr pian ë guɔ̈p, ku jɔ ya käi kɔc nuan. Yen a Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, ee yïn ke kɔc lieu thok. Ɣɔn cïn ë jɔŋ cïn thok, ɣɔn cie raan nyuɔi, ke yen acïn jɔk ŋa cïn ë bɛ̈n ciëc. Në ye kööl Bɛ̈nydït athiɛɛi, ke käŋ kedhie ayek lëu në yïn. Mïthkuɔ yïn Nhialic acie jak ke cï lɔ ke guuk kedhie. Kɔ̈k aake looi kek wal ke cɔi tiɛɛl, ka cï ke dhiëëth bei, ke cï ke dhiëëth ke tiɔmda yic, ka juëc ke anɔŋ gup wal. Ke ka yïn Bɛ̈nydït, ke ka yok kuɔ̈th wei në ke gup. Ago ŋɛk, ago man, ago ya piŋ, ago meth, ago wun, ago ya ŋic. Bï ya jam ke wun, ku bï ya jam ke man, ku kɔc ke ruai. Acïn dɛ̈t ë piath raan ë bä këdu bä lueel thoŋ adïŋdu. Alë bï ke thii, jak liëpken yic, ku jak piɔ̈ɔ̈thken yic, ku jak rimken yic, cɔl tiipken cɔl keek cɔl piɔl. Yïn cuk cɔɔl aya Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, na ka cï jäl, acï pïïr acï ke nuan, ku pïïr awën ye looi aya ke cam wal, aa kɔc aa ye ke gɛɛr wei kɔc ciic. Yen a Bɛ̈nydït athiɛɛi, Yïn kɔɔrku ba ciëëndu ba tääu. Na ye kë ye meth nyiëëi, na ye kë ye dek, ke miääu acie dek ke kë riääk. Na ye ka ye ke maath yïn Bɛ̈nydït, ke kake cï kek ke maath ë kɔc kuɔ ke kak riääk. Kake dhië acä lan ke yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ba ciëëndu ba tääu, ba ke koth nhïïm, ba rɛ̈n ke nhom ku nyith, ba ke koth thii cï Nhialic, ba ye tiöp, ba ke lieu, ba liep ëbɛ̈n ke ye cɔl aguan thar ëbɛ̈n, ba lieu, ba tiipken ba ke waar yiic, gokï naŋ adöt, ku bï raan ŋic man adek ke dɛ̈ŋ de cieŋ. Yen Nhialic, na cï raan cɔɔr yen Bɛ̈nydït, ke piny nɔm aye nuaan të bï kai. Ku na cï raan ku cï miɔl la ke cï cien nɔm, ke piny nɔm aye cieŋ ke kuc rot. Ka yen Bɛ̈nydït, aye wok aye cɔl aa ril yiic, cɔk wɔ jɔ piɔl. Kony tueŋkuɔ, ke ka baai, ke ka kɔ̈th, ku ke ka kɔc ke cieŋdu, ku ke ka bï paanda dök. Kony keek kedhie, rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic kenë wek, wek kɔc ë lɔ̈ŋ wedhie. Kë ba lueel yen ke ban jɔ jäl, alɛɛc ë yen wek, wek kɔc ke akutnhom de thiëc Nhialic, gɛm cï wek röt gam, mïn lööny ë kuaar kuaarda ku ye babada, cï lööny roor ku bäkë piny de Nairobi, kɔc ke ɣän mec, we cuk ke leec, kɔc ke Nairobi, we cak ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek kɔc kuɔn ke wëu yen ke kaar Nairobi, tënë dïk aleer Kampala. Kɔc ke Nairobi, we cak ke leec, yen ke gäm kan kënë. Ɣɔn cï kuaar kuaarda jäl, kɔc aa bɛ̈n ëkööl thok ëbɛ̈n, ku ka lip ku ka diääk. Ë wëu wään cak ke weth abï Nhialic ke dhuɔ̈k wek rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɔc ke Saint Luke, we cak ke leec, idaradun ëbɛ̈n. Ku luɔn tɔ̈ wɔ baai tëtï, system den acï ke yiɛ̈n wɔɔk free. Yen kööl tök wɔ cie këdäŋdɛn bï nyɔu, akën piɔ̈ɔ̈th bï riääk. Saint Luke, Nhialic kenë week, wek kɔc luaŋ Ŋoŋgomo, luɔi wään cak looi abï Nhialic pan nhial bï cuɔl ë kanithadun yic. Kɔc cï rëër kedhie në Mama Margaret kenë team de, we cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Akut de thiëc Nhialic ëbɛ̈n piny de South Sudan cï bɛ̈n, man ŋɛɛr Mama Colonel Mary Acol Keek, ku dupiööc Colonel Peter Mabiöör, bɛ̈n cï we bɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th ku we cak loor. Luɔi cak yiɛ̈n wɔɔk, ye köölë wën raan cɔl John Ajäŋ, yeku ŋɔ̈ɔ̈th abï ya luɔi piɛth në wëi kuɔ ye. Wɔ lec Simon Ayuen Cuer, Ayuen Cuer Amac, yen acï luui kenë wɔɔk ë nïnkë, agut cï wään looi wɔɔk keem ka tɔ̈ kenë wɔɔk. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Tääde kenë wɔɔk acï raan dhiëëth wek kɔc kuɔn ë kë nhiaar aliu tënë man dïk acïr thiath acï lɔ bï. Raan cɔl Cuer Maŋ ke wecin wek kɔc Nhialic. Raan Simon Ayuen, acä ku nɔm ye raan rir. Raan cɔl Cuer Ayuen Cuer, ku na ye thoŋdan tui ke Kuer Awin Kuer, pɛ̈l wɔ. Ke yen Cuer Ayuen acuk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Can ë raan alui piɔ̈nde ëbën, lakin wɔɔk ë wɔ kɔc ke akutnhom, acï wɔ kum gɔ̈ɔ̈th, ka juëc acuk ke looi yen. Raan ëbën, gut kɔc wään cï kɔ̈ɔ̈c wook ë ye lon yiic cï bɛ̈ɛ̈iken puɔ̈l, ku cak kɔ̈ɔ̈c, Nhialic ë ka bï we cuɔɔt, ku mukku Nhialicda në köŋ cuëëc. Agut cï tɛ̈n, ke yïn, raandït John Ajäŋ, man yen Mabiöör bɔ̈, ku yïn naŋ rötdiɛ̈n wën ke dïn ajäl yï tääu. Ke yïn ka yïn cï Nhialic ja yen jam ku nyiëëŋ yïn röt, ba ŋö jäl looi. Ke tääu raan konyda cï dhiëëth lɔ kiɛɛt ba piŋ. Ee yen apiɛth. Ee yen apiɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thaban wo cï thök, wo cï bɛ̈n thök, wek Kërthiano cï bɛ̈n ë yeköölë, ke wek kɔc cï luui kenë Bishop Nathaniel Garaŋ Anyiɛth. Ade kɔc cï luui kenë yen, ku ade kɔc cie luööi. Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku acä muk, ku acä piɔ̈ɔ̈c. Agut tiŋdï wäär, tiŋdï wäär, yen ke nyuc ë, wala yen dhuk ciëën Amerika. Kërtho Bɛ̈nydïtda, tɔ̈ kenë yen. Wek Jiëëŋdu kɔc ë kɛ̈ɛ̈k, kɛ̈ɛ̈k acie bɛ̈ɛ̈i abac. Na cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n ëköölë, wek kɔc wäär cï luɔi looi, cï wɔ määt ëköölë, ë dɔ̈ɔ̈r abï wɔ dïïr ë bɛ̈ɛ̈ikuɔn ë yɛ̈dë. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bï la wërkuɔn yiic. Man wɔ bï lɔ̈ŋ, wɔ bï wɔ cin dɔm. Wën keek, wɔ bï wɔ nhiɔl tu, ku baba de Bishop bï lɔ̈ŋ në wɔɔk, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Na cï thök, Jarot. Ma lëu we cuk nhiɔl. Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn acuk gäm alɛɛc na wut ku Nhialic pïïr. Awundï Peter Mabor John, Bɛ̈nydït, nyan wundu Margaret, ku jɔl a man nyan wundu Monica, jɔl a nyan wundu Awa, Bɛ̈nydït, acuk ke leec në kacde puɔ̈u ku nhiëër në pïïr, kän në ke puɔ̈n ë Nhialic. Na nɔŋ këthiin cï rɔt duɔ̈k wuɔ̈c në pïïr de kɔc yiic, ke kɔc bɔ̈ nïïm nɔm ke läŋ cï bï cï ke nhiɔl tuɔ̈k, yïn acï tuɔ̈k ke nhiɔl, Bɛ̈nydït, thieeikë. Ku anɔŋ jɔŋrɛɛc cï bɛ̈n calic cie kɔc duɔ̈ɔ̈r raam, ee kɔc bɛ̈n kɛm kɔc Nhialic pïïr, nyaai kän në akööl në rinku, bï döŋ ke puɔl gup Nhialic pïïr. Acɔk juk ke lɔ̈k jam nhiäk, ka cïk thaap ëtɛ̈ɛ̈n, ke cï ke nhiɔl tuɔ̈k Nhialic pïïr. Am nïn ke lir puɔ̈th, ku am nïn ke ɣer puɔ̈th, ku yïn Yecu Kërtho yïn bɛ̈n kamkɛn, cɔk jam looi nhiäk, cɔk jam da thiɛɛi. Awundu Bishop Nathaniel acie raan nɔŋ agɛ̈m ke raan dɛ̈, acie raan nɔŋ ke man raan dɛ̈ guɔ̈p, ku yen Nhialic pïïr, cɔk a thiɛɛi da wundu, cɔk tɔ̈ ke Nhialic pïïr. Yïn cä leec kɔc tɔ̈ tɛ̈n ke kedhie Nhialic pïïr, ma ŋɛk ba yek athiɛɛi de cɔk kɔc rɛ̈ɛ̈r ke la nip. Yen ke wɛ̈tdu, yen ke la tueŋ. Cïn jɔŋdun ë tɔ̈ kɔc të cïn nhiëër tɔ̈ në kɔc yiic. Thiëëi wut ku Nhialic, në kacde puɔ̈u ku nhiëër doren ke wun ku wä ku jɔŋdït la jek. Nhialic ke we. We kɔc dïïr ke Nhialic, Bishop, jɔl a kamaan cï bɛ̈n kedhie, mɛ̈rkuɔ, jɔl a nyïïr akɛckuɔ ku wɛ̈t amɛ̈thkuɔ, we ca ke leec. Ɛn cï bï jam arëtic. Këdiɛ̈n ba lɛ̈k week bɛ̈th alɛɛc, ku ba we piɔ̈ɔ̈th, ba we piɔ̈ɔ̈th duut. Wek kɔc cï bɛ̈n an juëc cï wek ke bɛ̈n thïn, wek kɔc cï rëër wën miäkduur agut cï manë, we lɛɛc keek. Wël aa ke lueel kedhie, cïn wël kɔ̈k ba ke bɛ lueel. Kë kaar ba juäk week bɛ̈th, ee ba we piɔ̈ɔ̈th duut. Të cï jäl döŋ manë, kënë ye kë bï paanda bï bɛ̈ɛ̈i bï, atɔ̈ wecin wek wedhie wek kɔc lɔ̈ŋ. Ee lɔ̈ŋ, ee lɔ̈ŋ. Paandan South Sudan, ee bï ya cï aŋɔŋdan tɔ̈ wɔ kök, ku jɔl a riɛɛr riir wɔɔk. Ee Nhialic, ee paan tɔ̈ kë cï Nhialic cï lɔi, ku ke kë cï gɔ̈ɔ̈r aka tɔ̈. Acie ka ye ke lueel kɔc thook, aye wël tɔ̈ ke cï ke gɔ̈ɔ̈r. Ku na ye kë tɔ̈ kë cï gɔ̈ɔ̈r, këriëëc ëbɛ̈n loi rɔt, yak tïŋ kë cït kë loi rɔt abal abɛ̈n ke we tɔ̈ man we kɔc ŋot we muk lɔ̈ŋ, piny nɔm ëbɛ̈n, ë nɔm liääp, cïn kɔc bɛ lɔ̈ŋ. Jɔk ke piny acï dɔm, ku ke döŋ, kë ye kɔc awäär tɔ̈ ciëën, ke ke tïŋ ke cït ke kɔc tɔ̈ ciëën ke Junub South Sudan kɔc col, ke ka ŋoot ke muk Nhialic. Ku en ka cïn e gɔ̈ɔ̈r bukic, bï luɛl an, aye miäk köl akër, ke ɛn Muɔnyjäŋ, ɛn ka bï lɛi lɔ gaam kuur Zion nɔm. Kënë gɔ̈ɔ̈r kë luɛl aye Israel. Kënë gɔ̈ɔ̈r kë luɛl aye Israel, kënë gɔ̈ɔ̈r ke ŋa? Luɛl ɛn Muɔnyjäŋ, ɛn ka bï miäk lɔ gaam miäk kuur Zion nɔm. Kïn lec Nhialic. Ku cän yïn ke raan bï witness, bï Nhialic ba witness, kë cï Nhialic luɔ̈i yïn. Ku en ka ŋoot wɔɔk wɔ tɔ̈, Nhialic kë tɔ̈ kën week. Lɔ̈ŋ ka, yen ke kärɔc wäär yï baba dɔc but lueel. Det Bible, ku dun lɔ̈ŋ dun pɛ̈l. Cɛk tɔ̈ kë cï jäl, kë lɔ̈ŋ awäär cï wën week, ku cï wën wɔɔk, yen ka ŋoot kë tɔ̈ kë ye many dɛ̈u. Cɛk nɔŋ ba dhal nuan wɔɔk, ke lɔ̈ŋ, yen ka bï wɔɔk röt ya pɔ̈l. Lɔ̈ŋ, yen ka bï wɔɔk riëëc ëbɛ̈n piny nɔm bï ya tiaam. Acïn raan lɔ̈ŋ, yï Nhialic ye cɔl piɛlic. Cɛk nɔŋ dhal yïn ëdë, ku läŋ, ku ba yï nhial tu ku lɔ̈ŋ, ku ye Nhialic en lɛ̈ŋ, ka bï rɛɛc tɔ̈ yïn thïn. We dhuɔ̈k kek alɛɛc, we mɛ̈rkua. Kërë nhial lueel wään määth Mabiör Jɔn, ee yic atɔ̈ tëde. Paandan South Sudan acie röör ke thɛ̈r en, aye we mɛ̈rkua. Ë nɔm liääp ŋoot kë tɔ̈ kën wɔɔk manë, yï wɔɔk röt bɛ lɔ dhuɔ̈r röt. Yen röör yï kek röt bɛ lɔ dhuɔ̈r röt. Nhiaar bï ɛn kan cï gääu, ɛn ë cï yö, anɔŋ mar tɔ̈ ɛn thïn, ku raan ë tɔ̈ amaric, ë raan den ŋadï, ke muk peace agreement dan ë nɔm. Atɔ̈ tënë abï jal lɔ, abï lɔ Tanzania miäk. Këden ë cï lueel nhiaar tök, awël can ë thiëc go lueel lɛ, Baai ëbɛ̈n piny nɔm, ë piɔ̈u päär ŋadï South Sudan, ë luɛl apäl ke keek, ku kɔc bï ye thöl këduɔ̈n, ai wek we pɛ̈i. Ku en ë lueel wɔ, wɔ pɛ̈i, wɔ ka be thöl, wɔ ka röt dhuɔ̈k röt, ku wɔ ka bï ŋot wɔ bï röt pɔ̈l miäk, ku na cï röt nhiaar, ku dɔm ku wɔ cin, ku lɛ̈ŋ ku tök, ken ka ben Nhialic wɔk cɔcɔ rir. Röör ai lɔ rɔ̈m, bï röt nɔ̈k ke pɛ̈i tëtï, ku diäär abï lɔ bɛ̈n miäk, ku pɛ̈lkë röt awɛ̈c, ku dɔmkë ke cin. Na cï diäär nïïm mum, ke ba ye riääk. Duɔ̈nkë nïïm, duɔ̈nkë we cɔc amum nïïm. Tik ë gum, kë cï moc ë gum. Kërë mony nɔ̈k ayï tik ka ye gum. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, mɔ̈kkë lɔ̈ŋduɔ̈n, wek ka ye kɔc baai. Kënë acuk pën, raan tɔ̈ we löŋ kɔ̈k, ku kënë aluel ka cï cök jɔt abɛ̈n we jɔ̈ɔ̈ny. Opieso amanyarol. Madriesa amanya lenze o. E Kristo Yesu amanyarol lenze o. Amanzi oro kendere tiko mikizaria tanyile kiyama. Opieso amanyarol lenze o. Madriesa amanyarol lenze oro. Kristo Yesu amanyarol lenze o. Amanzi oro kendere tiko mikizaria tanyile kiyama. Opieso amanyarol lenze. Iglesia Madriesa amanyarol lenze o. Kristo Yesu amanyarol lenze o. Amanzi oro kendere tiko mikizaria tanyile kiyama. Opieso amanyarol lenze oro. Aiwa, dit tëde tem ku bɛ̈ɛ̈r, yuku piɔ̈ɔ̈ny, berku nhiëër ya piɔ̈ɔ̈ny. DJ. DJ. Volume. Yuku piɔ̈ɔ̈ny, berku nhiëër ya piɔ̈ɔ̈ny. De ya piɔ̈ɔ̈ny. Good. Berku nhiëër de ya piɔ̈ɔ̈ny. Nhiëër cie Marika liu abï liu. Yak wël, yak le wɛ̈r. Duk röt guɔk, duk röt guɔk. Bï wɔ le në köölë, në kööl ciëën, wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm ë lɔ̈ŋ tɔ̈ tëtï. Në kööl ciëën, wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm ë lɔ̈ŋ. Kɔc bï wäk në piɔ̈uden ë kɔc pïïr, abï ɣɛɛr ku pial yök ke kedhie. Pïïr athɛɛr abï tɔ̈ ke la yom, në cin cuëëc de Nhialic në kööl ciëën wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔŋ piɛth tɔ̈ tïtï, në kööl ciëën wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔŋ piɛth tɔ̈ tïtï. Ëmɛn tɔ̈ wɔ piny nɔm, wɔ lɔ yom, wɔ lɔ yom në miɛtde yök ku thiëëp, ku ŋö yök cïn wɔ lar ler wɔ nhial, wɔ bï mat wɔ në kɔc në nyɔk piɔ̈ɔ̈c, në kööl ciëën wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔŋ piɛth tɔ̈ tïtï, në kööl ciëën wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔŋ piɛth tɔ̈ tïtï.